Damo tao pero mga tao stricto gid kaayo kay kinahanglan we have to take precaution kung ang surroundings naton bala kay base bala masaka ang cases kay daw sold out ang fight subong. Right? So it's very lively ang mga crowd, very supportive sa kaysan naton. And you know, we just want that supportive win. So majority of the people is for Sen PACQUIAO, di ba? Okay, yeah. So, bago mo na nambal nga sold out ang tickets in spite of the fact nga ang kontra ni Manny Pacquiao replacement lang sa original niya nga encuentro, RJ, no? Oh. So, sold out sa gihapon. Hello? Oh, yes. So, sold out gihapon. Yes. Sold out galing Basco, good yes, is Sen PACQUIAO, yeah. So, would you say nga ang marketing gid actually sang boxing is gina-market gid is Manny Pacquiao eh. Oo. So bisan sinol lang ya encuentro, people will come to see. Oo, okay. Oo. Sige. So at this point in time, si Senator Manny Pacquiao din nasubong. I'm sorry? Di nasubong si Senator Pacquiao? Ay, nasa stadium, he's prepping na. So nag-abot na siya dira sa stadium. Oo. Okay. So Bago lang. can you make an estimate nano kadamo ang tao dira subong sa Las Vegas sa T-Mobile Arena? Mga 18,000. Wow. Perti nga nga spectators, no? Action Art. Si opod ko di subong RJ ang akon nga partner si Action Art ay hupon may mga masiglanon mo sa imo Okay. Art? Oo. Sir RJ, So I actually have to run. I'm so sorry. Wait lang. Bali balik si Dad. Sige. Basta. Wait lang, Anay. Wait lang. Migo boy, Okay. sa tupad ko ari si General Casimiro pamangkot ta. Okay si General. Ara Live si kasubong, live sige. kasubong sa Action Radio pa ko. General. Isa lang, dali lang. 2 minutes. Tingog. Sige. Kasi magsayo na gali. Kay magsayo na away. Kami sa lapit sa rin. Oo. Kinanglan to sa susunod. Kinanglan sa susunod. Sige. But anyway, congratulations to him, no? So, amigo, kumusta dira ang sitwasyon? Sige. Go ahead. Sige, Migo boy. Sorry. Okay, go. No problem. Action Art, si Migo Tawan Ball. yes sir, kumusta na subong? Bali, damo man mga Filipinos nga nagkadto pa dira although nga ti pandemic subong inanghalin di bala sa Philippines sir nga hindi miya upod nangikabahin sang Pacquiao team nga nagtingwa pa nga makapa-Amerika just to watch the Manny Pacquiao bout. Oo, madamo man, but so far daw hindi sang tulad sa last na fight yung Black Thurman is supposed to be ang protocol sa Pilipinas na medyo ka-stricto. Idiriya daw okay na kami katama, but okay man, though may mga personality nga nakita kang kilala taman, ang iba hindi ta pamilyar sa ila, but thanks God nga nakalabot silang makalantaw sa fight ni Sen. May ara ka na subong Migo sa may kilala kada nga mga personalities, mga showbiz personalities, mga kilala nga tao nga ara subong dira matanaw sang away ni Manny Pacquiao? So far daw hindi ko ka pamilyar sa ila, but ang close lang sa amo ng mga amigo bala sang bata o mga gahatag sa sponsorship wala like General Casimiro just passed through. Galing kay nagadali siya, hindi siya lihog ko galing papundo, galing kay kinanglan sa magpalapit na kay Mark, kaya ato na sila sang duwa sang bata sa tupad sang ring, naaway na siya. Okay. So sorry gid. Okay lang. Naglakat na sila nga duwa. No problem. Okay, Actually, si Mark Casimiro, masugod na ang iyas ni nga encuentro. Magsayo. Mark Magsayo. Magsayo. Magsayo, masugod na. Upod to sila ni isang bata. Kung nga si RJ, balato sila sa ring. Very good. Ikaw, karon nara ka man sa ring gidampe, lapit sa ring? Hindi ko to magsulod. Kaya kung magsulod ko to, hindi ta magbatuay. Knockout tayong kontra. Knockout na? Knockout na. Una-una gali sa sabang to. Una-una gali ka daw. Sige pa, daw nakatindog. Oo, kita. Oo.
Nakita Itong baon gini sa one round. Wala na, hindi na ni kabangon. One round lang. Oo, perti bas kabangon ang kontra ni taga din ng kontra ni Mark Magsayo. Mexicano? Oh, sa Mexicano. Paris season galantaw si Sensoya. Galantaw subong si Senator Pacquiao. Ara, galantaw si Senator Manny Pacquiao. Sige, anyway, ang tao sumong sige pasulod dira sa T-Mobile Arena. So for daw mga 70% na kayo ginahulat, siyempre ang main event ni Senator Manny Pacquiao. Okay. Sige. So, sige Migo, para makatanaw ko daw sa away, balikan nga namon karon kung may chance kung daw alang-alang okay lang. Pero salamat gid for your time. Wala problema. Salamat gid for your time. Kaya anytime sa inyo nga duwa, anytime. Sige. Basta Thank you gid. sa inyo nga duwa ka sa akin radio. Sige. Si Roberto Juan Bolgalio makaksyon direkta Grabe kita na. sa Las Vegas, Nevada. Thank you gid Sige, Migo. tumba na, kibot ko. Hindi, actually may delay pa man kay May delay ginahaboy pa. pa man ding signal eh. Tiyan kaya ikot ng pangambal nga nga tumba na. Sige, salamat gid. Okay na. Action Andre, okay na. Action Art. Si Madam Vanessa Mayo, happy eating. Sila breakfast is manamit. Thank you, Gid. Max and Bert Maliusa, araman si Val Bocotan, Action Boy sa Kabankalan. Nakita ya guro nga naga Hindi ka ginang-focus, gali ko ni Action JM sa kamera ko. Kada ko ulit sa mapa ko na to. Galing kita mo gina. While nga wai pa man nag-start, nag-stomach development kita na. Si Omar Tumaliwan. Morning. Thank you. Grabe do. Gina-corner si Magsayo pag gin-corner ni Pablito ni siya. Pero galing tumba na siya sa primero auction boy. Lado. Do ka bigawaw. kasi itong bahon ngini siguro ni Magsayo tanong. Ano yung tingwa sa mga Si Magsayo gali undefeated pa no? Oo. Wala pa sa sang perde no? 22 fights, 15 bayan knockouts, no? 22 wins, 15 bayan knockouts, wala pa kagi perde ni si Mark Magsayo. Another rising star sa Philippine boxing na to na, no? Round 1 natapos na. 10-9 na tong score. 10-9, oo. Automatic. Basta may count ni Action Boy, once ka natumba ka, 10-8 yan eh. 10-8 yan 10-8 dapat yan galing na eh. 10-8 na siya. 10-8. Oo, basta may tumba, 10-8 yun na siya. 10-8. Bao Oo, igo. igo gid. Oo, igo ito siya. Oo. Hindi man mag-alsang tiil mo guro kung daw hindi ito Bastante. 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 Tusdang lang to. Ito yan may dala pa alsa tiil. No? So, Basi kung kuhaning vaccine nang gamit niya. sinong referee karon man sa kay Manny Pacquiao? Kay ni Bayless man? Basi posible kay si Baylis ni kalabanan mga siya ning uyat Action Boy sa mga title bouts kag Subong siya nimo. Oo, si Siya ni Bayless, subong. si Bayless. Bayless ni subong. Kay inaya sang sa piyak to yan si Vice Mayor to hindi. LCN? Oo, ang ulo lang guro ang kalbo ina. Talupagdan mo pa no? Kwanto siya do Amerikano to siya guro. Pero pati kaya kay Vice Mayor ang iyang pagkakalbo kaangayan siya ya. Angayan. Angayan siya. No? Sila ni Boy Shokon mga ngayan na. Angayan sila. Patubuan mo na si Tolboy Kwan, Shokon. Hindi mo. na, hindi na. Hindi na si Boy Shokon. Tol, happy birthday na si mo Dugay pa ni birthday ay. Natamyaw ko lang na siya, kaya hidlaw ko ni siya. Dugay na ko kami koptan na gamon nito ni siya karoman, nawag siya niya, ikaw bla. Ara na Ara na, round 2 kita. Mark Magsayo versus Siha sa Mexico, no? Ano nang ingalan ni si Pulito? Ano naman? Polito. Tawag guro na sa iya. Basi mga hayo na nila. Kung pa boxing kuha niya na guro. Kung naari, tani si Action Dorel, ma-search na nila kung anong minis. Tani si Action Jan man. Ano nang... pero kuha niya, ang tawag niya sa kay Mark Magsayo, Magnifico. Magnifico. Silingan magnificent. No? Magnificent. Okay. Si Engineer Felix Magtulis Villatora, gamonitor siya sa ato nagsumboy. Thank you, Gid, sa tanan nga mga kwandira, no? Mga men ni Engineer Felix Villatora.
Felix Villatura sa kuana kay Jersey na. Jersey na siya, Oo, Jersey. May mga kwan na sila, may mga construction work sila. I don't know kay Sunday, subong basiway. Ati kita mo may away si Pacquiao. Siling ni makonstruction mo. Taguligan, Ray Canelas, siling nga, good morning, Action Boy, Action Art, to kadelikadong laban. Nga man. Tiway takabalo, sina, balaan talang nakaroon siya na. Oh, hindi mo ni malaglogan tuod mo, no? Si Rodolfo Umadhay gali, happy birthday nila, no? Happy birthday kay Rodolfo Umadhay. Alin kay Scarlett Gamo, ang imo nga sister, ano? Ba, sinong Bert, tirapos ko, Caraballo, kumustang talong na siya dumana, nong? Ay, damo talong niya. Tapo di siya talong. Kuan ka na, iputsi ka ni Jackson Boy, talong ng dalin. Hindi tahan nga daan. Di makakuha na karon, makalatulo, mantika sila. Dalo na lang, di kami na lang maluto sila. Bernadette Biason Cortijo de la Torre. Kabalo kasi nung Bert Caraballo, taga Candoni na siya. Ang original lagi niya kuan. Okay. Tumandok ni siya dito sa Candoni. Okay. So, taga-kakandun ni Galini. Sa kay si Engineer Blanc, inatamyaw mo. Ray Ruiz? Ray Ruiz. Ara na takandun na yung municipal engineer da. Municipal engineer. Malo ka one of the potential and Kusaga- perhaps kusaga- angayan Angayan ano na sa mag-mayor. Oo. Nga si Silot tapos na? Mayroon pa, pero at least one of the potential ang ginambal ko lang. May term pa si Kwan? Si Isa na Silot? lang. May isa pa sa kat-term? May isa pa. Wala ko no. Last term yan na sila ni Mayor Estrao na mo, Dungan. Dungan na sila ni Mayor Estrao. May kay after siyang actually ako tong siyang primero nga dalagan Mayor Silot, ako gito sa ibabaw entablado. So, ako ito galing ni Saxon. Nag-live ko to. Amo na nga si Mayor Silot, kinakita sa akon, siling nga ikaw, Bram, kay kukwandi ka, Dris Candone, and after, bayaan mo ko. Sige lang, bala. Last term na siya. Last term Kaya na. sila nadungan ni Mayor Estrao. Actually, sa Negros, duha ka mayor ang last termer. Okay. Si Mayor Estrao kasi Mayor Silot. Muna silang last termer. Oo. Sige. Sadya na. Sadya na sila. Ang importante, bili nila ko siya kaslat sa councilor da. Sa Candone. Naton balikon takada pro councilor nako. Councilor. Hindi kay either si GM to kung sino may timpo. Kaya Candone mas GM. Ano? Uy, tuod din nga may taga-Bacolod nga nag-transfer na sa Salvador Benedicto sa registration. Amo man ako no kay may ara papers kuno nga may ara kuno nga paper trail nga nag-transfer registration dito sa Don Salvador Benedicto kay madalagan kuno sa probinsya. Juice. Ara although gina-deny. Gina-deny pero ati may kuan may record. May Hindi mo na record. madula no. Di madlagan kuno gobernador sa probinsya, ha? Gabato si siya. Oo, ganda mabalos siya. Hindi pa masiguro ni Mark Magsayo. Sila nga doon. Although kita ko persado man ni si Mark Magsayo mo. Oh. Sa pero Saxon Boy, kagdami gid siya sa depensa. Kita mo ka ang footwork niya kadami. Dasig, gabtik siya. Si Dugay si Maninoy mo, Roland Magahen, ara siya? Ara siya. Kay mga analysis to perti man. Susperte. Provide pa ni kakadto sa T-Mobile Arena. Daw bago ning T-Mobile Arena ni. Lain pa gini, siyang gina-usual nga. Lain na mga MGM sa una. MGM. may ano pa na to. Damo na to sa una sa mga hotel. Okay. Pero sa mga arena gini siya which can accommodate 20,000 people. Ambal to gani kay na ni RJ. Mga 18,000 ang tao sa sunod sumo. Pero tinga Bakod ba si siya? Ikaw nung ganyan ka pula lang. Mayo man si Sia po kay pila na ni? Third round na gali. Round 3 na. Round 3. Round 3 na, pero sa round 1 kay na Natumba siya. knockdown niya ni Mark Magsayo. Ining Mexicano ni nga si Sia. Pero nagbangon kag bato liwat no? Bato Hindi ko tanig kung matapos na to para dugay-dugay Manny Pacquiao na after this mga kaksyon. May isa pa. May isa pa. Undercard. Then Manny Pacquiao na kita kag Yordinis UGAS. May mga pay-per-view gali di sa Bacolod bro. Mga klanan, mga namin na may ara sila nga pwede ka mo dira katanaw But of course, di ka mo maggalipat. Follow the health protocol. Correct. Ambot si Action Marlon, siya duty sa patrols mo? Siya. Pacheck tabi Oo, ang sige. area, Ben. Yung tadabi kay Action Marlon. Pacheck tabi yung mga area, Action Andre.
Si Action Marlon na ba, kung nagatiyog siya, kung kumusta subong, may nagabiyahe pa nga taxi, may mga kalandaan pa subong nagalantaw na sa boxing, ano? Kung diin ni sila mga kuan, mga areas, no? Lain sa una nga may ara kita nga mga free Widescreen, no? widescreen Widescreen, gina-provide sang city subong niya tungod sang protocol, tungod sang pandemic, why anay subong sang live streaming kun mga widescreen nga gin set up ang aton sini nga syudad, no? Para kalikaw kita sang gathering. Basi bla kon galibot si Action Marlon ang mga pulis tagalibot man si Taba basi galibot man. Awa ini. Awan ni si Taba. Sunday. Tanawon boxing ah. Hindi, Sunday subong eh. May mga men lang na siya nga nagamonitor. Kalabanan, galing mga beach ni Action Boy na kadtuan nila ya. Basta Sunday. Sige, check tabi na Action Art, si Action Marlon sa patrol sa sitwasyon naton diri sa Bacolod. Samtang nagahulat sang engkwentro ni Manny Pacquiao kag Yordimes Ugas, no? Action Marlon. Action Boy, Action Art, good morning. Kay natin prano pa naglibot kami ni Action Nixon at Tahom sa tatlo gid ka mga merkado. Diri sa may surad sa nga Bacolod. Wala ka banti, sabong na tabuan Domingo, bla. Ang kalabanan nga mga kapihan, kag kaladaan diri sa Bacolod Central Market, Burgos, kag Libertad Public Market, sarado. Laka la Action Boy, Action Art ang nag-aabre. Pero sa nag-aabre, sa nag-sulusid-insid-ing kita, ang telebisyon nila Action Boy, lain man ang monitor, no? Why man sang monitor blang, siguro may pamalabutan bla? At saka local TV station nga nag-cover nga may area sang commercial, medyo nabo-nabo pa sa mga undercard Action Boy. Sige, amon sa nga paglibot, siya mga kapihan diyo. Ang mga tao, may tuyogin man. Do nga lantaw sang siring boxing ni Pacquiao ko ni Ugas, pero ginahulat nila Action Boy nga start kidya ang away. Ang ining undercard daw ay tanto nila ginaano. Gani. Tanto nila sa pagla kay iba Action Boy may mga trabaho pa ya. Kay natin nagpalo pamangkot kita silingya sa aton. Karon lang ko ya sir, mabalik lang ko, banta-bantaon ko lang. Umpisa na ang away ni Pacquiao mismo ka ni Ugas. Pero kami sa may Plaza Publica, nagalipod kami. Ang police station 1 nga patrol car, ariga standby diyo, naga-blinker sila. Sa may entrance gate mismo sa nga Plaza Publica Action Boy. Kaya ila sining nga ginabatean una ya. Ang misa bla dari sa Bacolod na Cathedral bago lang matatapos guro ni misa di ho. Maningila sa naging bantayan di, no? May nagapanagtag pa rin sang pagkaon ho, bao daw damo nagpunsok di sa isa ka sa salakyan ho. Sino ka panagtag pagkaon? Kwani isa ini ka grupo guro gamay lang niya sa ring salakyan multi-cab lang ho. Nagpundo dari sa matubang sang Cathedral, nagapanagtag sa sang Packlans. Gulpi lang nagtelelipon na dalalagan mga tao. Ay gali. Ang ilang Packlans na way sa ngalan. Why? Ang salakyan Action Boy may gamay lang ang logo sa tubang. Ang grupo man Action Boy communication group la. Okay. Why sila gapundo, hinay lang dalagan nila, kung mapundos la. Tipunan sang tao. Bagpalagi doon, nalabayan namon dari sa tubang sang Bacolod Cathedral. Mayo yung basi ko na yaya daw social responsibility guro, daw yala na guro yung bulig sa tao, ano? Kalabaran nakakuha Action Boy di ang pakalimos blade. Okay. Kuha ngayo sang limos dari sa tubang sang Cathedral amoning nagapa-parking pag guro there. Yes, lagi pa nagapa-parking, no. Anyway, ang ginmuno mga pay-per-view Action Boy na sa pilaga mga kapihan. Sa pension house, kag hotel diri sa Bacolod City. Ang sa kapihan amoning medyo bulo barato kay mati kapihan lang siya. Galing kay kung magsulod ka na, hindi ka man pwede magsulod pungkok lang. Kinalang bayad ka ba no? Kaya naga-tanyag, naga-offer 200 peso. Free na ang kape, may sandwich,
Nakalantaw ka na pay-per-view. Okay. Wala sa, ang promo, mayara man nagsumboy 500. Ang sa mga hotel, amo ning medyo mahal-mahal no, kaya hotel niya mo. Libre ang pagkaon, pero mahal-mahal mo sa nga bayaran, no? Timing karon na magumpisa ka nagsumboy lang away ni Manny Pacquiao kay Pihota. Ang kapihan niya lalabyan namon nga subong do normal pa lang. Matamato na karon dagsa na siguro ang sumboy laban-laban, no, ang mga to balanaw. Pero sa renta na social distancing yapon kay ang patrol cars ang police nagalibot sa senegate nga mga teriyo. Ambot dira sa may lunok Action Marlon ha kung may ara dira pay-per-view. Kita ang pinustanay la daw ara na perme. Sa may area sang lunok, sige, way pagkabiak sa boy nagkakuan, labay to, i-try natin kay nagliga, kay natin prano pa, kita ta daw sulusarado pa. Ari sa may Central Market to, nagbalik kami di, may-ari nagsuboy sa kakalandan, sa kapihan gini, no, gabonitor. Kapihan, naga-monitor, gahulat na sang, di na sineng sang away Manny Pacquiao. No, taligid sa, before sang entrance, Balakson Boys sa Central Market, dari sa dalan sang Bonifacio. Okay. The right side, may-ari ni Damo, no, nagalantaw na, nagatutok na. Okay. May kapihan da? Kapihan, no, right side gid, kung magsulod ka rin sa may Bonifacio, ang interest na may arad na kapihan sa tuo na amon isa. Okay. Isa, ang iban di way manok ay iba nagsumboy diya beauty salon di way man di TV. Yaris punta di ho kapihan po ay sa TV. Isa lang so far din nakita ko sa may dalang sa Bonifacio. Ito, pero di social distancing man no. Kaya siguro tag-iyag itong naga-cashier ba. From time to time ginasawaya magkuro oops. Di ara hindi mag tumpok-tumpok ha kaya basi malabayan sa pulis mas hawayan kita. Correct. Okay, balik lang kita karon aksyon na boy kung may iban sa niya mga areas pa lugar nga masiplatan kita. Nga naga tipon-tipon nga saksi sa awan ni Manny Pacquiao. With action next on home naga-report live kita dari sa may downtown area. Action na Marlon Hinovea. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Salamat kay Action Marlon Hinovea. Sige, samtang nagalibot diri sa siyudad sa Bacolod, ginatanaw ng sitwasyon, no? Huwag ko pamangkot siya. Kumusta ang kuha niya? Sige. Kumusta ang ang transport, ang munibla? Oo, no? Mga jeep lang kung may gabiyahe, gyapon subong. Ari na nga ton nga kuha, no? Amigo taho. Si Manino yung birthday niya. Waya galubad mo. Waya galubad. Round 5 na kita sa scheduled 12 rounds ng encuentro between Mark Magsayo and sa ining Mexicano, no? Good morning, no? Sa kay amigo naton Roland Magahin, ang wala galubad. Wala ganiga pugis eh. Na Mr. CMD. Yes. Amo din ginpamalo niya to eh. But si Magsayo, kung natataga niya ni last time. Si Magsayo, may aram na guro. Ha? Si Magsayo, daog. Amo na sa mo. Good mo. Di na gamito ni... Areo. Morning, amigo Roland. Hindi daw iyan isang ihado, kuya. Oy, kaso okay na siya, guro Kung sabagay, ihado, ihado panino, na. love team ni mo. Good morning sa imo, partner boy. Ihado, Art, good morning again, no, kay sa aton mga listeners. Siya lang, medyo gamay-gamay lang ko no? Late kay Silingta. May latest balita ako sa inyo. Nga dapat, si Pence magigali ang kontrahon ni Kwan, ni Pacquiao. Pero na-disgrasya mataya. Wala ko mahingagaw padala ang CMDI drops. Ay, sus. Amo nang tirada na. Amo tani itong dapat, no? Kung may atong tani ito, dayon gid. Dayon gid, no? Pero sa gihapon, sa gihon taning encuentro ni UGAS, no? Ti Amerika, UGAS. Sa ato niya, UGAS. UGAS, oo. Tiya mo na nga medyo nagaslang. UGAS kamot, Oo. Di kay Cuban, isa mo Cuban? Yes, Cubano ini siya, partner boy, no? Di kakto ko action art, Cubano? Cubano siya, no? Magsiling kita, hindi ito siling abal nga nga Cubans, kundi Cubano. Cubano. Si Mark Magsayo do madisgrasya pa sa kay Sihaw, natumbay na ni Kina round 1 mo. Nakuha na niya ilong eh.
Doon na dami, Jackson Boy, sige na tulong dugo. Amo gina. Galing sa boxing bala yado, partner boy, ang mga dugo na. Kung sa kuan pa bala beauty in lang na. Kuan bala kung sa kuan bala nang daw lipstick lang na siya. Wala na sa ila. Basta hindi lang sa babaw sang mata. Sa bata, okay, sige maka-distracted sa ila. Hindi lang sa babaw sang mata, no? Permission. Sige. Anyway, si Mark Magsayo, ano na, I don't know, titled bout ni sa ang kay Mark Magsayo? Hindi action art, hindi sa titled titled fight ni siya. May-ari guro ni Action Boy, i-check ko karon na. Ano qualifier ni sila do ko ni? I-check Ay, ko. wala kagili microphone action art. Silang, no problem. Sige, i-check lang karon ano. I-check ko karon kay do may-ari ni qualifier nga kwan bout ni Action Boy. Daw way pa ni belt bala mo nakataya. I-check ko lang. Basi mo ranking lang nila ni no para nga 12 rounds so. Kaya kung 12 rounds siya, kuwan na siya eh. No, kung magsiling ka 12 rounds, medyo, ano, pwede na siguro Roland, ang piyak nga mic Pwede mo. to, iya do. Pwede. Pwede no? Makalapot siya. Malabot ko. Okay. Be? Okay lang. O kung matransfer lang ako dito. Dito siguro ko. Mas mahal. Okay, kung di Matalikod ma-block eh. ko din ang TV. Sige. Kung Na-block ko sabagay, no. ikaw, no? Okay Okay na, pero okay lang da. Okay Pero lang. pwede na ta kainom na sang ano nang konda. May ara na sa ang may SIMD lang akon. Yes. Ano ka naman partner boy? Amo ning sekreto ya sang aton nga pag live yan sa action. Balo ka ti alas 9 pa kami nagsugod na action art test pa nagro matapos tingnan lang ta energy. Oo, nga kinanglanon gid nato no kay siyempre Aranaw, gid si Hado kay basi magaluya-luya ang tuhod ni Hado kay Okay, muna buwan sa na. konda. Muna sekreto da. shake. Amo na ang sekreto dira. Para maka kuan kita, energy kita no. Round 6 of the scheduled 12 round bout between Mark Magsayo kay ining si Siha. Sino first name ni Siha ni Action Art? Dalang kay ko din ako na. Lantaon to niya, si Siha. After that knockdown sang round 1, daw ining si Siha daw nagabato gyapon no, kon gyapon perti gyapon ang performance no. Hindi niya pareho sang enkwentro ni Rigundo kag ni Casimiro nga daw ay damil. Anyway, partner boy, kita lang niya mapa-energize. Amo na siling lang ang technical side. Gara gid. Mapaskugon ta. Baskugon. Dire nga side ya, tikal side. Si Kwan galingalan ni Action Boy, si Julio Siha. Olyo Siha. Okay. End of round 6 kita no. Sige, simigo tatong Roland guro anong mga Yes, mahatag kita sa mga analysis backgrounder, natin, no? Sa mga oo. backgrounder, anay, sa sining duha ka boksidor, kwanta lang, remind ta lang, no? Although nga na tagaan ta naman to yado sa imo nga programa, Okay, sa okay. backgrounder ang ato nga mga listeners, pero para sa pagkabilugan bala nga mga listeners mo sa Action Radio, tagaan ta sang idea, no? Una, nga nagkuan ini nagbalhin ang ilang ang kontra ni Manny Pacquiao no may changes tungod sang aksidente nga natabo no sa kay fence bala kasamtang ato man siya sa iyang training session labi na gid sa sparring no didto ina na disgrasya ang mata ni kwan ni fence no kay sa amon na eksperyensyahan gid ina during bala sining mga tawag nga mga sparring tuod-tuod gina nga sumbaganay mo. Although nga may mga headgear lang na sila. Di ang matabo sina sa ako nga pag-analysis ya. Once kapag tupa sang gloves nga solido bla daw tapal gid bla nga pagsuba sa mata. Ang resulta ya sina Action Boy Ihado makuan lang mahubag siya bla. Kipot lang mata mo. Pero once manipis ang agi sang gloves bla na do panipis bla do na nipyasan lang siya kag hinali nga maigo ang matata daw bleed na nga gagisi Okay. di amuto natabo sang mata ini ni kwan ni Pence. no so disgrasya di mga 10 or 11 days na lang para magkuan na mag-enkwentro na ano man imo man nga ini man si UGAS
actually nakakuan ini siya, undercard ni siya. Schedule man siya Scheduled undercard. na siya for WBA World Championship man. Kag ang iya sa to pagakontrahon sa during man sa iyang training kag sa iya man mga sparring dito na disgrasya man. Disgrasya man. Dako gid si isang kilay. Damo nga stitches. Kaya hindi gid pwede madisponiran. Nga within 10 days or 11 days maka-fight siya. So wala gina-expectar nga magaengkwentruhan ay si UGAS kag si Manny Pacquiao. No? Kag no blessing in disguise man bala para sa kay Manny Pacquiao ha. Nga nakuhaan siya amo ni si UGAS ang nagkuha sang corona sa ihalin sa iya mo. No, ito sa belt niya. Yes, hindi nga sila nga tungod na perdi, kundi ang natawag na nga inactivity. Just imagine for almost 2 years wala bala enkwentro si Manny Pacquiao. Yan na dipinsahan ng iyang nga belt no as WBA. That is why nga amo na siya nga nagkuha na ni UGAS ang kwan nga belt. So sa kwan naman sa promotional naman nga side hindi pwede tandaan nyo gini hindi pwede nga i-cancel ang event ang July or August 21 dito sa Amerika sa aton 22 di no amo na nga siling ko ang number 1 ang ticket halos sold out na. Sold out? Sold out. 18,000 na ha. Sold out na. Ang mga ang mga hotels nga mga reservation puno na. Ang reservation sang airlines pakadto sa Las Vegas fully booked na. Amo na iya si Manny Pacquiao kung may away siya. Amo na sila ko, kaya man blaga, monitor lang ko sa inyo, ara sulod sa lakyan, monitor ko sa inyo nga, every time nga may away si Manny Pacquiao, bisan sino, hotel, casino, restaurant, airlines, puno na iya. Amo na siya ka, natawag ini siya nga, crowd drawer. Crowd drawer kung sa events pa sa ning mga silang naton mga contact sports no. So amo na siya nagkalatabo nga damo sang komentar man dayon ay basi palatyon lang ni pipitsugin ning kontra. Okay, amo na dayon gikuha lang ni hingagaw. No. Well prepared ini si UGAS. Well prepared. Why? Madipinsa sa sangkuan mo. Sang iya nga belt. Iya nga corona man dipinsahan nga na. So amo nang nagkalatabo. Wala gid gusto sang tanan. May magani kay daw ang weight nila is the same weight. Isa gid sila ka weight sa welterweight man sa gihapon. Amo na da siya no. So amo na siyang explanation naton da sa sining changes. Pero ining away tani ni Pacquiao kag ni Errol Spence titled fight man di ba? Yes, title fight man. Ano nga division? Ano nga kwan? Bailang challenger lang si Manny Pacquiao siya ni. Si Errol Spence ang champion. Oo. Kaya kwan mo, si Errol Spence ang nag-auyat siya sang kwan mo, sang WBC kag I think IBF or WBO. No, amo na siya. Okay. So, ang diri naman subong sa kay UGAS kag sa kay Manny Pacquiao kung aton gigani sa batod tuod lang, si Manny Pacquiao ang wala belt di. Ang nag-auyat siya, ang kampiyon niya si Kwan mo. Si UGAS. UGAS. Oo. Pero ang kumagdaog diri si Manny Pacquiao, mabawi atong belt. Bawi yan naman ang belt. Okay. Namo na siya, ha? Bawi yan naman belt. Pero hindi ni nga siling ginusto ni Manny Pacquiao nga para kalikaw to siya. Aksidente to. Aksidente to. Kita mo pagka-gisi kita tong retina ya bla. O magsiling gani kita retina bla partner boy, ang aton kalimutaw kung sa kuan giti bulag ka gid sina kung hindi ka madala operahan gid to siya pero major operation kag dira taman makuan sa kay Manny Pacquiao no nga pagkatabo sa to sa kay Pence siling nga ginapangamuyo yaman ginapray yaman kay ti pakuan ina mo mata ina tama na ka importante sang sa kwarta mo so amo ni siya nagkalatabo sang tanan nga nagpakyaw UGAS na. Kag ining nambal ka istorya namon lagi na ni Action Art. Nga ining si UGAS ni being a Cuban, siling ko sa una may kilala ko nga Cuban coach mo nga coach namon sa bago. Yang istorya yan na iya. 7-8 years old pa lang niya ang mga Cubans nga mga potential nga boxers ginakuha na sang gobyerno mga gina-training para sa Olympics.
para sa Olympics. Correct ka gid siya partner Oo. boy. Kaya ako mismo may nakakuha man ko gani sa ila training program bala. Halin sa grassroots bala natawag, no? Kung sa aton pa bala, halin sa barangay level, no? Dito 7 to 8 years old, nga tanan nga mahiligon sa boxing, linibo na sila partner Linibo, boy. oo. Linibo na sila. Ako ya mismo nakakuan gi ko sina nga isabi ka stadium da, example ara da mga 500 hasta 1,000 ka mga kabataan. May kuan lang na, may public address system, may microphone bla. Okay. Kulang ko mga speakers na job straight tanan dungan-dungan sa okay. kadamo-damo na sila. So linibo na ginapilian. Dugay-dugay gatos na lang sila. Hasta nga masala ginila kung sino gid ang Ipadala sa Olympics. Oo. So that is why ang nag-dominate sang amateur boxing Correct. sa around the records halin pa siyang una na Cubans. Cubans gid. Amo na ganing siling ko, sa sining nga Olympics ang 2021, daw nagnami ang record ng sa Pilipinas. Tapos ko, but it is also due to the fact, isa man sa mga facts dira is wala ang Cubans mo. Wala sila sa Olympics mo. Yes. Di ba? Kaya sila sa Wala Olympics. sila. Wala gid Usually sila niya ang sila mo. nag-dominate. Nag-dominate, Oo. no? Sila Oo. nag-dominate, no? May encontro tada sila sa mga round of 16 nagkuha na. Isa daw mabulubudlay. Tak-tak na yun kung was ka Cubans ang imo nga ano ni. So amo ni siya. Ang record ni UGAS, medalist ini siya sang Beijing Olympics. Oo, bronze medalist na Bronze siya. medalist, no? Basta ara na sila, basta medalya ginayara Medalya gina sila gina ya. sila. Bronze, silver, or gold, ara Ako gina galing sila. kung sila ka Oo. butang tabi 15 ang kategory tabi sa ako po 15 ka kategory dira sa Olympics sa boxing. 13, 14, kwaon gina sa Wow, Kwan. ganyan sa Kwan. Ti amo ni siya. Amo ni nga si Kwan, si Yugas ni, hindi ni siya pipitsugin nga ikwentro correct. ni Manny Pacquiao. Kag sa mga siling ko bala sa mga analysis nga ginahatag ko man sa publiko nga dangerous ini nga boxer si Kwan, si Yugas. Kay ang iya sinin sa nakita ko sa iya bala mga previous fights, labi na sa mga KO niya, mga pang knockout niya, iya nga right straight tuo. Mga straight amo nang iya pamatay. So amo nang balantayan ni Manny Pacquiao kag si Freddie Roach nga ang iyaman nga trainer ni Manny Pacquiao, amo nang reminder niya for the last 10 days nga ang tuo ni Yugas andaman mo gid. Kay amo nang pamataya. Pamataya gina, ibuslog gina gulpi. Kung sa kuha mga partner boy, kung makumparar ta sa aton lang mga hiligay nun, kakuang ka sang halo sang lusong. Kabaw. No? Amo na. Kinubuslog yun na berdayo niya nga tuo. Amo nang pamataya. Kay bisan pa ganun sa Olympics during sang sa amateur siya, amo na hasta nagprofessional siya. Na amo na ang right straight niyang ginatawag. Okay. No, amo na siya. Kag isa pagid makadto kita anay sa mga advantage kag disadvantage kada boxing man no. Okay. Sa height and reach advantage ara sa kay Yugas. Pilang height niya siya? Mga 5'9"? 5'9". 5'9", no? 5'9", Si Pacquiao actually is mga 5'7" eh. 5'7". Oo, 5'7". So, kuwan na siya. Ano ang bintaha diri ihado, partner boy, kung ang isa ka buksidor mataas? Ang sumbag ya sina hindi makapoy. Kay halin sa babaw, gapal ibuslog lang padalom. Correct, no? Ang madubo naman niya, Pababaw. halin sa dalom, pababaw, Medyo makapoy ina. Nga magkuan ka, sumbag. So, ang advantage, ara sa iya. Ang height. Ang reach karon ang karaw-kaw blan eh. Korte kalaba. Sa kumpara sa kay Manny Pacquiao. So, ang iya sinihimuon, ang game plan sini ni Yugas is Distance. Distance. Distance lang. Jab, straight, counter. Amo na. So, amo nang himuon niya. Kag amo gina laban nga game plan, hindi gini sila yang magdikit sa kay Manny Pacquiao. Kay balaan gid nila once lumikit ka kay Pacquiao. Okay? So, amo nang mga advantage para sa kay Yugas. Age. So sige, kanto ta sa edad. Okay, at the age of 35, hindi pa ta kasiling niya nga kung sa adlaw pa na gakuan man na gakuan pa kung sa adlaw pa butang taabi alauna alas 2. Pero ang Manny Pacquiao taya nga 42 kung sa adlaw ta ti siyempre ganunod bakit ina yan nature Kaya kuya Lison, nagapati ko ka sa boxing.
Hasta lang tadi sa 40. Inaya na perti na ginaya nga kuan nga kondisyon sing lawas. Oo. Hasta lang ta sa 40. After sina medyo Pero sa record, sa tanan sa history sa boxing, si Manny Pacquiao pa lang nga naka 42. Nga ara siya gihapon ang iyang kuan na maintain niya. Okay? So amo ni siya ang advantage kadto tanay kiti balo ka partner boy ang aton ni hado diya sa Action Radio. Pasensya lang ha. Ginakabig ko subong anay ko galingon kung Hapon ko or Koreano or taga-Afrika ako. kuan kaya why bias. Why bias? Aton niya kung anong puntos para sa kayugas, kung ano ang pabor para kay Manny Pacquiao, ang disbentaha kay Manny Pacquiao, akon ginaya ginambal. Kay balo ka partner boy. No. Kung inyo naman natikdan, bisan mangita kita sa mga media outlets nga iban bala nga the way sila yung magdala sang blow by blow na account, labi na si Manny Pacquiao, daw more si Manny Pacquiao lang yung ginatagaan nila sa guwan. Ang kontra daw ayaw. Nya daw kay sumbag kontra daw Sumbang po hindi kayo go. No? Kaya ako ko na mo nga kung ikaw may kuan ka bala nang may ginapabura abutan tabi imo boksidor. Usually makita mo iya nga sumbag mo. Iya lang sumbag. Hindi kakita sang sumbag sang kontra. Yes, That's not natural eh. Oo. No, amo na nga diriya sa aton sa Action Radio, no? Di siguro daw masulod na tadang 18 anyos ni nga sige ta ko biray no. Sili ko bla kay partner Rex nga daw kuan na ni ning siling naton wala na hiwalayan ni. So ang aton niya nga pagdala diri kuan na fair para sa isa ka boksidor. So that is why nga ang feelings ko subong. Isa ko hindi ko Pinoy. Gay para makahatag ako sa ginatawag nga mga objectives bala. Tumbagid. Both sides. Tumbagid. Why gid tulogid ang kontra ni Mike Magsayo. Bago lang gid. Tulugan gid. Tulugan gid no. Mexican ati may belt kasi Magsayo. Hindi ko ni sa eliminator bout ni sa anong eliminator Migo Roland? At ano be? Eliminator ni siya. Kay may arakis ang North American sa boxing ko. Ini daw WBC welter sa eliminator Basta siya. eliminator pala. Eliminator siya. Okay. Ati mayo gid no nga performance ni Perte Magsayo. nga ako ano. Tulugan gid ang kontra ni Magsayo. Kala kwanto sunod gid daw pilag dito. Daigo gid. Do tatlo ka sunod gid nga solid punch. Do mga tapungol mo man no. Do sa Why gid do? ayun bagulo ng pawan si Magsaya si kuno si Siya oh. Imbis nga pulito, niya pulito. Imbis pulito niya puli na. Pulito. Puli na to sa Mexico. Nahimo nga ang ti action mo nahimo nga ki. Niya puli ko. Si Freddie Roach ara magaling kay Magsayo. Okay na pa na siya. Yes, oo. Ara na siya under na sila sa kwan. Dira na sila gina-train. Tita Dali ganiyar to. Che? Tita Dali. Then Yasang nagakuan hindi. ang gakalo. Oo. Wow. Si kuno si hindi abi ko na si Janrel. And, Janrel ara man mo si Casimiro. Casimiro, upod up na sila to kay Dira na Niguan sila sila. nga kwan nga sa wild card gym. Wild card oh. Dira na sila talagang na training ni Freddie Roach. Okay. Of course, siyempre, sa likod tanan Nga Maniloy nga kung when you talk about Freddie Roach do ka lain gid ang epekto ang gwa sa isa ka boxer bro during the time mo maghampang sila do ka well prepared anong kinalain Yes, Freddie balo ka Roach, ini si Kwan, ini si Freddie Roach na consider ni siya one of the best nga kwan gid nga trainer coach no. Kay tungod sang iya balang sistema niya sa pag-prepare niya sa iya nga mga boxer. Tama gid ka scientific. Scientific. Boksidor man sa una hindi ba? Boksidor ni siya. Amo na gani nga isa ni nga daw na olympic-tuhan na blang iya nga paghambal man. No, tungod sang mga head blows man bla. Para tabo kay Muhammad Ali. Pero nga mga dali ito, no? Parkinson's. Parkinson's So, amo na siya. Ari na, no? Wala pa na ari sa right, ang right gini Magsayo na kaigo siya. pangidog Right parang right pa. solid punch Right straight. straight. Na dapadan pag isa ka straight doble. Why gid tulog Magsayo. Kasi tatlong gitilya Tung ang nakapada pagid ato ikaduha pagid. ikaduha mo sakit pag ito ya kayo way na siya Wala na mo. Unconscious na siya.
unconscious na siya sa unang pagtupa sa normal ni Magsayo. Backdive ba siya? Backdive na sila. Mabali ka gani kung sung backdive mo na karon. Hindi bala? Oo, tumbagin Hindi siya. bala may haran ng Olympian. Tayo pa siya malapakan sa gina. Nagbitbit Amo pa. na sa sobra nga celebration mo kita to sa Olympics to. At may isa to ka boksidor nga naka-qualify sa nagdaog siya, nagtumbo siya. Ang tapas nila lang to patilan balik o sa kaway to sungaway. Kaya sa sunod. Kaya dislocate iya pa. Dislocate iya. Gusto na. So, Mark Magsayo, eliminator bout ni siya. Meaning, mag-eliminator bout sa Migo Roland. After siniguro, mas makaaway ka na sa world title. Yes. Kaya daw bilang kung sa kwan pa daw, Contender ikaw pinaka number one contender. So, ikaw ang number one contender. Yes, posible, ang 1 kag 2, amo na masilin naton nga may belt na ginasena nga association or organization sa isa ka boxing. Mga rising stars na subong sila mo ni Magsayo, ni Casimiro. No, pati ka, Casimiro. Sila ni tanan, no? Kag ato ba lang bisan sa mga Olympics ta bala nga mga boxers. Sa likod na tanan nga pinansya ila Manny Pacquiao. Manny Pacquiao. Kiti si Manny Pacquiao kabalo man siya nga hindi man nga tanan na lang nga panahon siya. May magabulos man. So amo na nga kung makita mo to sa aton nga mga uniform la sa aton nga may sa aton mga boxer sa Olympic. No? One ni sila gali WBC title eliminator. Featherweight division. Amo na nga ang ila sini kung sa amateur pa sa Olympics may Philippine flag pero diri sa PAC may MP. Yes, may meaning Manny Pacquiao. Kay amo na naga-support gid tudo-tudo pagin sa ila. Kay kung nangyala sa aton nga gobyerno, daw bitin. Ti just imagine ba dito sila ya gina-train, gina-expose sa abroad. Amo na nga sa kay Manny Pacquiao na tanan nga pagpaninguha. Okay. So after sini isa na lang kita kakuan Siya na lang si Boy. Then dili na kita dahil sa aton nga main event. Si Robert Guerrero versus Victor Ortiz. 10 rounds na niya. 10 rounds na ning ilaya. 10 rounds. So posible original sini nga kuan bala nga ilang tawag sini ang ilang boxing event. Ang dapat subong si kuan na Si UGAS, dapat subong. Si UGAS kag ang kontra yato. Muna sila tani ang kuan mo ang undercard up before sa main event. Yes, amo na siya no. Yung main event naton WBA Welterweight Championship ni siya between Manny Pacquiao kag Yudinis UGAS. Which nga si UGAS amo ni siyang title holder. Among title holder. Siya Siyang champion subong. Siyang gauyat ni siyang paha. Champion in recess ni siya no, may something word nga recess muna siya. Tan-on tani karon kay isa na lang ni 10 rounds na lang ni. Ang aton nga hulaton no. Then we will go to the main event mga ka-aksyon no. Action Art, tatagkuan na yung commercial. Yes. Matagkuan na commercial. Balikay kita mga ka-aksyon with Roland Bagahin pagkatapos lamang sini. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo.
planon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong nagkaintangan. Responsable na pagbalita, pagkain na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Mga ka-aksyon, balik kita dire sa aton nga special coverage with Aksyon Art tay hupon kag amigo naton Roland Magahin, no? Aksyon Art tam yung tula nending mga iba naton yung mga friends bla sa kay BHP Mother Morante Chang watching from Binalbagan, kay Georgie Decrepito Alcover sa Cadiz kag sa Maaw nga mga pamilya dira nila. Joy Mahilom kay Rona Rida Trava. Good morning mandara kay tatay na Teddy from Valladolid, no? Hill Flores sa Kudkod, San Carlos City. Sa Alagad, Kevin Henry, happy Sunday mandara sa mga taga-Hinubaan, no? Sa kay Scarlett Gamo, kasin niya man, happy birthday man kay Christina Panisa, sang Mansilingan, no? Romel Cantancio, sa Balawan, La Union. Basi mga parintin ni Leopoldo Zona. Oo, galing kayo napatay na to si Puldo no? Puldo ano? Cantancio. Anong kwan man? Cantancio, taga Olympian man. Actually, disgrasya lang to pagkapirdi sa to. Naman daog na to sa Korean yung nga kontra na jackpatan isa ka lucky punch ba? Yung nagsulod na to tani sa medal round.
Ahay. Amo ta taning tanaw nga base amo to tani nakauna ta nga gold. Nga gold da kun ito sa madisgrasya. Oo, na disgrasya lang to, no? Jimmy Oliveros Latido sa Purok, Kawayanan, Barangay Mailom, Bago City. Sakay Star Mayo. Oh, Ma'am Van, good morning. Kay body ko da Doc Mayo. Kilala yagid ka kita ko nga duwa action art ni Dr. Mayo. Wow. Nagkuan sila mo, nag-camping ni sila, nagkuan sila vacation. Vacation. Nakita ko sila doon. Sila sa park itong nag-tiner. Sa camper sa South Dakota na. Tapos sila sa South Dakota. Oo. Gusto. Sa Megs. piyak sila. Paano ko'y? Hindi, lawag lang. Sa piyak sa South Dakota, radang North Dakota. North Dakota. Ina. Megs Dorimon. Si Kernel Hill Flores, tugurong monitor si mo kay na. Itong na. Oh, si Hill. Colonel na siya? Oo. Sige. Ana Sinoro, may agaman, sa kay Val Bukatan. Sige. Stay put lang dira. Siling ni Ma'am Vano, hindi ko nakilala sa action art kali ito some kind of VI. May mask ko kuno eh. Sige. Sige, kay... Friends, magalis lang ni Sir Manny Pacquiao kuno ho. Okay. Namian gid siya kuno sang taga Bacolod eh. Namian gid si Senador Manny Pacquiao. Hindi, si Senador Manny. Si Senador Manny? Oo. Kada kadto ni si Senador Manny, singuna ni pangita ni Jackson Boy. Galing kay ti. Way manilig siya sa boy ang magalaka. Ito lang uli ang away, ito lang kay Turman, dumdum ka to. After sa away kay Turman, nakalagaw kami to sa kwan sa Senate. Sigot anay kami nga duwa ni Manny Pacquiao. Gakuan mo sa ako ng isa kakon niya, Bus, ara si Manny Pacquiao mo sulod, hindi ko tilaton ta eh. Pag sulod niya, kumusta anay kami duwa. Kumusta? Senador, taga Bacolod ko. Nya Nyati tanaw ko man sa bangko, linggo, kuber kami to. Nya mayo. Nya musta das Mayor Beng? Haling ko okay lang. May guys lang Mayor Beng mo. Nya musta Mayor Beng, okay lang. Pero bugato ka karton na tagi Cebu. Nyati ito ko na kanong puli ora sa kono. Si Manon eh. Si Manny Pacquiao Igoroland. Hindi siya daw kakuanon sa iya daw hindi siya bugalon. Hindi siya bugalon. Hindi siya bugalon. Maka-istorya kasi yaya bantayan lang ganit namon to si Libitor istorya ra kami duwa eh. Oo. Pamatasan kita ni Manny. Halin sang una. Hasta nga kuan na siya aton siya timbuok na pababaw. Ang pamatasan way ginagbalin. Okay lang sa gyapon. Dami gid yang daloy sa dugo niya man way siya nakangkon hydrocephalosis mo. Wow. Mag-hydrocephalosis ka action boy magdakulo. Kag isa pa action boy ka kuan man ka siling bala na taha gid si kuan man sa imo eh. Si Manny Pacquiao. Kay bala niya magpakaisa ka mo ni Roberto Duran. Kuan man yung boksidor. Kuan man sa mga bloodline, sa mga quality boxer sang kuan. Taga-bago pa daan. World class ha. Taga-bago pa gandaan. Hindi kagabalo gid siya ni Roland. Gakabalo ka magsiling ka boksidor. Kung sa politika magambal ka boksidor hindi namin. Hindi ka nabi. Kasi kuan nga bo nga politiko. Boksidor na. Abi ko ya gani sing una kun inablang kampiyon magkuan. Galing kay ko maggamot. Hindi mo. Sa kapuson mo, may unod bising kwintang gamot niya. Pero sa ako no na natikdan kay Manny Pacquiao, pag abot sa boxing hero gid siya yan. Pag abot sa politika, karatista siya. Karatista. Nagahumblad ng palad na. Pa open. Uy, kapanghatag di sa ganing. Malinya ka lang. Malinya ka lang. Hatag lang saya. Basta 15 minutes lang. Yes, amo na. Kuan lang. Kaya iya siya nagid pala dugan magid nga ang grasya lang nag-abot sa iya. I-share man. Nga sa imol nga. Kaya ginakabig gyapon iya ko galingon nga pigado man siya mo na yan man ang tanan sa kapigadon. So amo na partner boy nga sa tanan nga amo ni guro nga nababless man si Kwan si Manny Pacquiao. Kata age of 42 naka 8 division champion no. Tungod sang iya pamatasan. Number 1 gina. Di bilog na Pilipinas ka pangamuyo partner boy. Magdaog siya. Pero may ara ga pangamuyo hindi siya magdaog. Kanyang guro.
Ano ka mo niya? Amo na sila ni Manny Pacquiao balangan. Yung pasalamat siya. Nga balog ko nga Pilipinas, mga Pilipino siya pangamuyo siya. Pero may ipokrito gid kuno na. Nga nagsiling man ng isa ka siling naton na bantugon man nga ay mababa no. Nga nagapangamuyo man kuno. Nga Malacanang. Pero ako ni Manny Pacquiao hypocrite. Kaya ang pangamuyo sila kabay pa perdi ka. Amo to ang inistorya namon kay na migurulan ni Action Art. Nga siling ko ining away ni Manny Pacquiao tingoon niya gini nga magdaog siya. Tingoon niya gini because ma-determine man isang iyaman nga 2022 nga bid mo. Correct. Dahil Correct. Kuan ina dako na siya nga factor nga once nga dumaog pagid sa sine. Kag ako gapati ko ha nga this is the last fight of Manny Pacquiao. Ako pareho ko nga sa iya aton pagpangabuhi dis kalibutan la partner boy may chapter by chapter nimo. Sa sports nga life niya amo ning pinaka last chapter niya. Ti may next na naman siya nga awayon na naman sa patag sang politika. Amo na blad ang iya sinianay gadya te kwanunta ti daw ano balang gutom agyan niya no. Amo na nga chapter man tong sa pangabuhi ya. Nga hasta nakatibawas siya. Next, amo na siling naton bala kon ang ginatawag nga destiny, kung gapati ka sang destiny bala partner boy. Di mo na punggan. Way ka pa kunong tawo yado, amo na naimo tupan. Correct. Yes, no? Kung whatsoever kung anong future ni Manny Pacquiao. Destiny sa dynasty. Lain niya. Lain ang dynasty, ikaw naghimo nga mangin amo kasi na. Pero ang destiny, siyempre, ang Diyos lang na yan. Destined to be. Destined ka bla. Even despite of Manny Pacquiao against UGAS, destiny ni saya. Destiny Di niya. la ko tanamo ka na meant to be ginis la kay nga ang kontraya to kontra man to. na kwan man to na injured man. Injured man. Oo. Si Pence injured man. Oo, So amo na siling So destined sila nga magkontrol na. yes, oo. Amo man ni siya sa sunod na naman nga chapter sang life ni Manny Pacquiao. Ati si makuber man kasi nagulog yapon partner boy, no? Correct. Kay ti kuan ini, gabi naman lapuyot man nga enkwentro sa 2022, no? So sa amo nang aton subong fokusan pasubong nga siling ko na tong kainab lang mga analysis ng kwanta nga both sides ang boxer sa aton ipabalo aton mga listeners kung anong bentaha kag disbentaha sa isa ka boxer. Manny Pacquiao amo ning bentaha niya, speed and power. Grabe gid. Experience pa din. Experience. Okay? Kag footwork. Balo ka sa boxing, taga-anta idea aton mga listeners, hindi lang ka magbase sa inumol. Base ka sa paniil. Sa tiil. Kay once madasig ang footwork, maayo na siya magabanti, maayo na siya magatras, maayo na siya mag side by side. Amo nang iba nang ginatapakan ng tiil sa kontra. Yes, oo. Dinamak ina. Isa ko na siling balas Tagalog pa nga gulangay na iya, no? So diri nga part sa Manny Pacquiao i-compare mo sa kay UGAS kay nakitaan ko kay bisan sa mga tapes lang bala makita ko sa mga fight ni UGAS flat-footed siya. Flat-footed siya. Oo, flat-footed siya. Sunod, ang delivery sang ila pansis. I-compare ko ha. Ang delivery sang pansis ni Manny Pacquiao snappy. Nang sayon pa ng gulpi-gulpi ara dayon bla. Kakuan ka sang makinilya. Typewriter ato lang hinumaan. Amo na. Okay. Nga klase nga paghaboy nga sang iya delivery sang iya pansis. Ini si UGAS halin diri sa gwa at sa sulod sa gwa bla. I mean amo pa lang paghabuya. So may interval pa nga pila ka point seconds na. Okay. So amo na siya ang could make a big disadvantage. difference na iha. Yes, amo na siya. So ang game plan sining Manny Pacquiao is infighting. Gid Sudlon lang nga sudlon. Hala, sige lang sumbag nga sumbag. Ang UGAS naman, kay ti amateur siya, Olympian siya, magwa ni siya, malagyo-lagyo, scientific boxing ang ila nga himuon. Kag, kung may chance ibuslog yan na golpe ya tuo. Amo na pang pataya para sa kay Manny Pacquiao. So, amo na siya ang mga posibleng mga senaryos magkalatabo. Except once magka-accidental headbutt, guba gidayon ang tanan. Kung sino ang magisian sa ibabaw sang kilay, disadvantage kinang sa ina. No? Pero kabay pa,
nga wala sa may makalatabo sina. Amo na itong natabo sa kay Manny Pacquiao kag Eric Morales Yes, sa ilang unang enkwentro. Yo, nga nagisian. Nga nagisian si Manny Pacquiao. Yes, oo. Tatlo sa enkwentro mo. First lang enkwentro ni Eric Morales, perde si Manny Pacquiao. Nagisian to siya. Kay balo ka sa ako niya experience gid sa hindi lang inside the ring, kundi hindi lang sa outside, hindi lang sa inside, kundi inside the ring gid. Sa akong experience sa mga boksidor, once gani magisian na sa kilay, kag magkadto na ang dugo, sulod ng dugo to sa iyakwan, hindi na siya kabalo kung anong himuon niya yan. Pwerte ka pait sina kuno. Pwerte ka kahang sila mangkuton ko na ang mga boksidor, no? Although ako ya sa boxing, way man kuya perdi mo, way gi ko kaagi perdi sa boxing. Kag way ko nakaagi experience sina magisi-gisi. Kay way man ko kaagi boxing mo. Nag-train lang ko kag nag-manage no, kag nag-promote pro siling nag-boxing wala. Ti according sa mga boksidor, no? Once ang dugo magsulod sa aton mata, do ka parehas gibutangan ka blasang sinamakan mata mo. Okay. Pwerte ka kahang pait nga ano hindi maintindihan. So ang diskarte sang isa ka boksidor madula na. Hindi na siya kabalo kung anong himuon niya. Kag, once imuklat yan na, ang inaang mata nga may na damage, may dugo, nagatawag sila namon, luwas nga gablard, gadouble ang image mo. Imbis nga si Boy Duran lang akong kontra. Duwa ka Boy Duran ha? Oo. Lain ka mag-iba ka Boy Duran. May si Roberto Duran ha. May si Damo lang nga Duran. No? No, amo na, bisan mga optometrist, mga ophthalmologist, mga mati sa aton, basta may interference, tubig lang gani. Masulod sa matatag, akarap, ang isa ka object, gadamo. Amo na siya nga, hindi nanggaguba na din ang diskarte sang isa ka boksidor. Okay. Dali lang ha, kita may ko na iban samtang na undercard pa kita. Si Ihada ko da Maria Rivera Murayama sa Japan. Good morning kuno maninoy boy Action Art kag Sir Roland. Si Ana Sinoro, niya ang drops ko sa mata si MD. Ang ginainom ko si MD mineral water. Good gid mga ka-action. Ana Sinoro from La Carlota. Very good. Very good. No, very good yet. Sige, mga avid listener ta ini sila, no? Kay Hana Ancheta kag kay Migs Dorimon. Alex Montesa. Sige. Mary Grace Eugenio Fermin, Madel Chica Ausan. Kag kay Marbs Di Piedra sang Barangay 35. Edward Tahones there is a live kita ha. Ralph Tonga. Anong round ako no? Sige. May action art? Ako din. Si Madam Karen Tan Langit, monitor siya. Sila niya makita, ginanamon karon ang gustuhon man namon, pwede namon mapakita. Galing kiti may mga ginapatuman ang Facebook, kapin pa sa page nato na karon magwa, makakuan kita, ma-violate kita, son boy. Sorry gid kay hindi namon mapakita gid bala inang aktual gid kanta pungulay karon sa kwan. Ari man si Ninoy Roland nang iya sini nga pag-describe ni sobra pa ni sa pungulay ni sa pakita mo sa TV. Sa labi sa ka pag-intindi mo kay ni Roland nga pag-speaker min sindihan mo gyud magkatabo sa ring. Correct. Ina iya partner boy kon ma-clear up ko man ginaantanan nga mga panses. Kung naka CMDI drops ko sanag vision. Sanag ambisyon. Edwin Pineda, may agaman na sa imo. Si amigo tayo Edwin Pineda, sa din sa Spain. Edwin. Basta sa Spain niya siguro, basta abroad niya Okay. Si Shirley Tad Idra sa New York. Good evening sa inyo. Kuno kay evening nito sa ila, no? Gani man. Damo tagatan migo Roland nga kwan nga mga ato sa abroad, no? Nga diriga monitor sa ato, no? Jocelyn Song Comedia. Sakay Lisa Joy Elon Amoroso. Action Boy, basta may boxing si Manny Pacquiao, madumduman kung magulang kung si Carmelo Song. Sila na ni Unyok Velasco dungan sa bago. Mana ang magulang kong gatiner sang una. Okay. Sino Carmelo Song? Okay. Parinti ni Bibot? Oo. Utod Utod. Utod kay magutod ni sila ni Kwan mo ni Yada ko Jocelyn Song Comedia.
Si Jocelyn Otod ni Bibot. Oo. Okay. Hindi utod naman kung si Carmelo, so hindi utod man bibot. Otod Bibot. Bot! Gusto na? Sige. Hindi sa saksi daw sa gyapon sa among tagipusoon. Salin kay Rodora si Kuya. Kay Milili Oligo dira sa Tangob. Aha. Boss, kagawad din si Elias. Ay, monitor si mo. Ara siya sa barangay 35? Oo. Hindi na 35 yan. Doon na skilled plus ang gaisano nga Gani, city. hindi na 35 ng iyang Hindi, do 39. Ano gani kagawad din sila ng imo? 39? Hindi na rin sa piyak. Sa piyak ni siya mga side mo. Oo. At ang ilang kapitan na itong dogin stroke. So, ano siya ganito kapitan sa una na. Gani. Kagawad, ano ganina na nga barangay ng inyo? Nalipat ko. Si Jamil Florendo. Morning ko no, Action Boy, Action Art. Jesse Guzo, no? Ayala Talisay. Okay. Ara, si makita mo na siya. Si Si Val Bukatan. Gahulat sila kuno ang live. Sige, dugay lang Si kung ganin niyo si Ailey Lupo niya morning na sa bisita niyo Roland Bagay. Hindi sa bisita si Roland ja. Tagbalay ni siya. Ang mahilig sa ulo sang kanding nga may kwan, Bangs? sambag. Sambag. Monitor man no. Sino na? Kag may batuan. Sino na? Paritor ko Dongjong ko. Ayaso. So, diya sa Isabela, pare monitor kami diya. Si Adrian Tayhon Ganaganag. Watching from Sorsogon City. Kumusta na kay Governor Chisa? Escudero, no? Oo, Governor na si Sorsogon. Gota Chisa sa Sorsogon. Kumusta dira? Taga Sorsogon siya. Bugoy Turko, siling yung way labot nga makabati nga nasang coverage nila, makayuhom ka pa. Ari mga tao, ganun. Salamat kita. Tika, tapos na sa panukot? Turko. Masalaan ni pa ni Turko karon mo. Dali ni mga kaksyon, ano? Kaya ari na kita sa last na ng undercard. 10 rounds lang niya ang bout between Guerrero kag Ortiz. Ano ni si Jumax? Si Victor Ortiz. Ano Jumax? Distant relative. Distant relative, oo. Balo kasi Nunoy de la Cruz na nagkasiwan de la Cruz. Parintianay lang magulo sila. Noy, kumusta si Palay naman? So, ay daw may dugo sa Migo Roland daw si si Guerrero. Si Ortiz. Si Ortiz daw may dugo. Si Ortiz Action Boy, si Juan Magali, si Freddy Roach Magali ang guyat siya. Sa wildcard, gym ni siya ginatry. Grabe, no? Damo ni Guerrero Kagamo ni boksidor. siya, nga boksidor nga nabudlayan si Mayweather. Si Victor Ortiz? Yes. Okay. Nga bisan naka-break na, ginsumbag yung pagyapon si ano. Sumbag yata, Pero ayawan gid si Mayweather diri kay Ortiz ni. Sa puntos kag sa tanan. Ano ni si Ortiz ng Mexican. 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 By the way, Migo Roland, ining si UGAS na anong iyang anong country nga ginadala niya? US na. US na. Kay US based na siya subong. Amo tong balko bla nga kay na kasi ko ang mga Cuban boxers, why ni sila ga professional, why ni sila gina-allow dito sila country nga mag-professional. Kay kun i-allow din sila sa country nga mag-professional, damo na champion nga Cuban. World champion. Pati ka? No? Sa kalidad nila, damo ta world champion nga Cuban. Si Tipro Wagilis hindi mag-allow sila government nga mag-professional. So, that's why kung gusto mo mag-professional, migrate ka. Gwa ka sa Cuba. Yes, muna nagkakalatabo sang kwan sang mga Cuban boxers nga nag-world champion sa professional. Guro kung ginaalaw guro sang Cuba, guro doon damo na guro Cuban nga mga yes, pero world sa champion. tong kwan, ang heavyweight nga gold medalist nga si Steve kwan la. Cuban nga si Stevenson. Stevenson. Pertito. Kwan gid way gito naka-professional nga kwan. Pro kun gi professional ato. Adamo to magkalahapay. Ano man kanday Jimpo pa nanday Muhammad Ali, di ba? Yes, oo. Amo to ginagulo bantayan gani nga basi mag-migrate bala. Pero way gid matugtan sa Cuban government. Ginbantayan man si guro. Fidel Castro pa nga daan to buhi pa sa to, no? Ginbantayan man guro mayo. Yes, di mayo ni si Kwan si ano ni si UGAS
at nakalusot pa kantos Florida. No? Ti hasta nga dito siya nag-train kag nag-professional kag diri na prove nga nag-world champion man siya. Pero ini ang ang kontra na naton ang country nga nadala, ang kontra ni Pacquiao, ang country nga nadala US. Pero I would like to believe nga sa kapin mga lapit 20 mil nga mga spectators dira guro laban na guro will root for Manny Pacquiao. Cheer na for Manny Pacquiao. Yes, laban gid no kay kun siyempre balo ka magsiling ta Las Vegas gambling city na mo no sugal pustahanay. Agaw gid kaayo si Kundi. Si Pacquiao. Si Manny Pacquiao. Unlike sa kay Errol Spence, dihado to si Pacquiao. Dihado siya. Dihado to siya. Sang wala pa kaabot si Manny Pacquiao sa Amerika. Pero sang nag-abot kag nagsugod sa training to, sige saka iya sa ratings. Oo, dito gid sige na saka. Ang odds. Oo, ang odds bla. Sa mga gambler no. Pero kung nato ni si Pence gid ang agaw sa to. Pero hindi nga sila nga perti kadako-dako sang biya. Ang nabalaan ko sa to sa amigo ko sa Las Vegas, ang 100 mo kuno madaog 180 kung kay Pacquiao ka. Pero iniya ang 1,000 mo madaog 350 lang. Yes, no. Amo nang odds dito kuno subong sa Las Vegas. Ina lang sa Las Vegas lang. Las Vegas lang. Sagwa pa gid ya, especially sa mga Middle East na, mga royal blood na. May millions of dollars na iyang ila ko na ya. Gani. Ila pustahan na ito. Kag more of Manny Pacquiao na sila. Kay balo kasi Manny Pacquiao is Asian mo. Asian mo. So halin pa sa Mindanao, nga damo man sa mga Muslim dito nga mga pamuluyo, amo na nga damo na sila pan sa mga kay ti ang mga royal blood. Grabe man damo man mga gambler, tigi maghaboy na sila hindi ya libo-libo. Hindi millions ha. So amo na nga bang bilog kalibutan subong daw halos nakatutok kin subong dito sa Las Vegas no. Especially kay Manny Pacquiao. Though for so long a time daw mo ni guro ang isa sang pinaka main event bala nga daw ka popular no sa lawig nga chimpo after sang during sang pandemic bala no kay lawig nga wala na sang away sang boxing no pero dito sa Las Vegas subong tanawon mo mga spectators dito may araman ka face mask pero damo sang wala na naga face mask no balo ka ng mga vaccinated na wala partner boy. Ngayon na sila gawerya dito sa sang face mask, no? Amo na nga bisan magsiling ang isa ka state dito nga bisan vaccinated ka gamit ka gyapon face mask, no? Iba niya ga padungol na. Bakunahan ako, face mask pagi ko. Amo na nga makita ta diri sa crowd subong sa arena ning T-Mobile. Oo, T-Mobile Arena nga 18,000 masiling tapaguro nga sobra pa na da. Kaya ang capacity sini 20,000 mo. 20 mo. Oo. Dako-dako no? Dako gini, no? Hindi ni saya hotel. Hindi. Kuan gini saya arena, gini saya. Arena lang gid na. Bago ni siya, yes, bago ni siya, bago ni. Oo. Kay way ka pa na gani ka kadtos din na yan. Way ko na. MGM ya. MGM ya, oo. Na usual ng panan. Mga MGM, mga ano pa na sa mga hotel na iya, no? Iniya bago arena gini saya nga perti kadako. No, perti kadako ni siya nga arena. Mapuno nila yan, no? Kini Manny Pacquiao. Yes. Amo man to nagligad bla sa Texas. Katag pila to ka 1,000 nga capacity aras Manny Pacquiao. Okay? Puno gihapon na siya. So amo ni siya nga grabe ang amo na niya natawag nga sa history sa boxing, isa na ka pinaka crowd drawer. That's why palangga ni siya sa Las Vegas. Win or lose. Nga palangga. Kay ti ang buhis. Ang kuan bala ang economy grabe ang nabuna na contribute ni Manny Pacquiao sa kuan mo sa government sang US mo. No, amo na nga kadako bla na kay ka questionable bla kasi Manny Pacquiao pa bayron gyapon buhis de. Nga nakuha na dito nga daan buhis. Pero ti twice na nga kuan nina nga case during Aquino kagay kuan kay Makapagal Arroyo nga siling sang court nga ang premyo nga nabuhisan na dito sa Amerika hindi na pwede buhisan dire. Ano mo na amo na nga dalon na naman na nila nga issue na naman about Manny Pacquiao about sa taxes. Grabe no. Pero tandaan nyo hindi gali pwede double taxation. Kundi ikaw nag-away nga country didto ikaw ya buhisan. Amo na siyang pinakamatod tuoda, no? Nga ang kwarta abi dalon niya di pero dito nabuhi na ina sang 30%. Sa Amerika yan hindi kay kasalbar sang buhis to. Pero pag dinala niya naman ang kwarta di sa Pilipinas,
hindi na pwede buhisan. Kay double taxation na natawag. Okay. Amo na hambal sang court, no? Kag kung diriya si Manny Pacquiao nag-away, ang iya purse o iya nga premyo dapat buhisan gid. Amo na siya ang ruling sa taxes about sa professional nga sports. Nga kung diin ka nga country, diin ang venue, amo ang makuha iya sa tax. Amo na siya. Padala ni Pacquiao ang ina nga kwarta sa pagpremyo niya, hindi buhisan. Pero kung inegosyo niya na, taxable na niya. Amo na siya. Amo na siya, no? Pero ginagamit na siya nga issue sa politika. Nga si Manny Pacquiao ay gabayan buhis. Amo na siya. Amo na siya ang matutuod, no? Pero ina iya sa party, ina iya sa government ka side, no? Dibatihan, ina nga nagalabot gina sa korte. Okay? So, ang aton diri gina-expectar subong, pila na lang kakwan, no? Pila na lang ka rounds kag matapos ining undercard nila. Amo ni siya yado ang pinaka kwan nila mo, last nga kwan. May tapungol si Ortiz nga kalublo, no? Galing kay lipod sa referee. Amo na kisa 6 rounds out of 10 rounds scheduled. Kwan na? Nagkamatamat na lapit sa inangan ni ang hampag nila. Kwan na lang, last 4 rounds na lang. Pwede tama siguro di kung may knockdowns, may knockouts, or may mga cuts. Kabundol sila ni no. Kaya kainib lang mga boxers sumungod o kahinay sa giho nila. Kay si Ortiz actually daw nagdako lawas na Daw nagbundol siya, no? Daw nagbundol siya compare mo sa una sang pagiraron pala to sa blatag 20s, no? Subong 30s na sila. Amo na nga silang naton doon nagbulo bundol, no? Amo na siya, no? May factor gin man kung no. sige kung nagaedad ang tao, tiyan mo na may tiempo gid nga magpaway na ihang mo nang imo gloves, no? Mamo na nga diri sa balik kita sa kay Manny Pacquiao. Nga damo ginagabilib de win or loss. This is the last fight of Manny Pacquiao. Okay. Wala na sang kwan kay sa edad niya. Damo na ginag-advise nga tama na. Sakto na. Kag nami gid man niya ninoy nga inang matapos ang imo karera nga inang way kaya bala mabalda, way ka malipong, way ka na pierde, way ka malutos bla. Yan ang ginapilit mo pa bisan daw hindi mo na kaya. That is why nga diri sa sininga fights i-prove gid ni Manny Pacquiao kung sa kwan pa bla ibuhos siya tanan, ibubo yung tanan di nga para magdaog lang siya. Amo na siya. Sa side na naman sa mga opponents ni Manny Pacquiao, ang halos iado nga mga contender subong bisan champion ka pa gusto mo gid nga maaway si Manny Pacquiao. Why? Nothing to lose kagid kung si Manny Pacquiao yung encuentro. Nga once nga mapierde mo si Manny Pacquiao, ara ang tanan si imo. Ara kung sa kwan bla kabi mo tanan. Especially ang presyo nagasaka na ang presyo mo. Kay ti na kwan na tawag sini na pierde mo si Manny Pacquiao. Pero kung ginpierde ka man ni Manny Pacquiao, wala ka magyapon sa pierdihon. Wala. At least nakabato ka kapin pag bisa na pierde ka kung way ka man knockout ni Manny Pacquiao. Yes, amo na dayon ang ginapabugal nila. Nga naka 12 rounds kuya kay Manny Pacquiao. Amo na siya, ha? Kag subong damo-damo gid dumduman mo sa kay kwan, sa kay fence. Nga siya kung sa bagay duha naka belt ang ara sa iya. Pero grabe gusto ya gid si Manny Pacquiao ang awayon. Kay nga para magtaas pagid ang presyon niya. Just imagine na mag-away siya da $5 to $10 million lang muna bla. Pero kung perdi mo sa Manny Pacquiao, di ikaw naman bulos sa tag 20 million, 40 million kada fight muna da siya, no? So amo na siya ang matuod-tuod gid nga siling naton legendary magid legend magid ini si Manny Pacquiao sa patag sang sports, especially ang natawag naton boxing. Okay. Now, ini bala kundi tapos ng weigh-in nila Maninoy, anong kakatabo siya na usually? Ang boksidor before some fight nila, after the weigh-in, anong mga ginahimo o preparasyon sila? Nag-training pa ni? Ano man? Although, masiling naton bala a week before,
5 days before sang fight, no, depende sa trainer nimo. Gakwan ina siya ga light training na lang na natawag. Light na lang. Mag-an na lang bilang ng mga kwan. Oo. Amo na siya kay balo ka ang training program sa isa ka boksidor, may kwan man ina may ginatawag ina season. Okay. May early season, may mid season, kag may peak season. Amo na ginakwan na bla masugod ka light, pasaka ka sa silinaton sa mid, kag mag-peak. Dason pagtapos maabot mo na ang peak, example abi mga 10 days or 12 days before sang fight, mas slow down na ng imong training program. Mga lighter na. Conditioning panawag na. Conditioning na. Dason ang imo gid sina weight. Imo bla timbang. Example 140. Dali lang gid mi gorolan ha. Dali lang gid ha. Makuan bla kay si Madam Alma Galio Action Art. Ato sila sigli subong sa VIP room dira sa T-Mobile Arena, no? Tungkol lang tabla kumusta na sitwasyon sumong dira direct from T-Mobile Arena dito sa Las Vegas, Nevada with Madam Alma Alvarez Gallo. Good morning, good evening dira sa imo, Madam. Yes. Dali lang daw. Actually ang yan nga bata ning isa ako ni sa journalist ni nga bata yang Kwani siya mo ning ayon ni Migo Tawan Bulgalyo, the ever beautiful Alma Alvarez Gallo. Ato to sila sa Las Vegas mo, no? So we would like to ask lang kay Madam Alma, anong sitwasyon nila sa buong Madam sa Las Vegas? Hello? Hello, yes. Good evening and welcome diri sa Action Radio Bacolod. Kumusta dira sa Las Vegas? Mayo, so blessed. We're watching live. Ang crowd, kumusta ang crowd as of this moment? Nagalapit na lang ang bout ni Manny Pacquiao. Kumusta ang crowd dira sa T-Mobile Arena? Right now, ang fight is Guerrero and Ortiz. This is the co-event for the co-fight right now. It's Ortiz versus Guerrero. Okay. Is this Ralph? Or Josh? Josh. Josh. So we have also Josh with us. Isa ni sa mga RG boys, RG boys ni Luigo na One Ball Gallo. So, how's the crowd right now, the T-Mobile Arena, Josh? Yes, we are. Let me show you exactly what's going on downstairs. We're at the VIP right now. And we actually have our own sections down at the row right down here. We have a great view. Yes. But right now look at that. This is how many people right now watch. Ito sila na migoro lang, no? In a few minutes, we're gonna have Manny Pacquiao main event in a few minutes. Ara sila sa kwan sa VIP room. Nga clear man kuno ang view from the ring, no? Clear man ila view from the ring. Ara si Madam Almao, si Madam Alma Gallo with that's Josh. How are you, Josh, no? I have with me here Action Art and Roland Magahin, no? Our boxing analyst. Yes. Sang Action Radio Bacolod, no? Ninoy Roland, ang bata ni Singuna is a world champion man eh. Si William Magahin, no? Si Madam Alma, why so beautiful, Madam Alma? No, ups no nag-ano bigid. Oo. So we are now ano na katanga kwan nga kapila na nga round? 7 or 8. It's round 8. Round 8 for scheduled for 10 rounds. So after sining fight between Guerrero and Ortiz, amo na ang aton nga main event with Manny Pacquiao and Yordinas UGAS, no? Sang USA na ginadala ni Migo Roland, no? Sige. So, Madam, thank you very much for your time, ha? Thank you very much.
good luck sa aton fighting senator. Kag sa inyo dira, salamat gid no sa pamilya Gallo dira sa Las Vegas, Nevada. Thank you very much. Thank you. Sige, okay. Sige, thank you. Sige, Mego Roland, istorya ta kay na ganito, mag-training ka. Ang preparation nga tawag sa training, no? Kung sa manok na up to conditioning. fight night. Okay, no? So, amo na sa siling ko suliton ko may early season, may mid, kag may peak season. Now, divide na tatlo ka training program sa isa ka sa isa ka trainer, no? So, pag abot na a week before, mag-alight na iyang training, wala na siya sang ginatawag mga sparring, no? Wala na siya sang iyang road works road works meaning jogging, no? Kuan na nang light na lang, pabalas-balas na lang. No, dason gina-maintain gid ang imo nga fighting weight. Yan. Sa kaon mo medyo abi mo sa boxing, sa mga boksidor, ikaduha lang na ang kontra mo, ang imo kontra lang nga boksidor. Ang una mo nga kontra, imo nga timbang, imo nga weight. Amo ginang pinakabudlay inkwentrohon. Iti imo nga pagkaon, imo tanan nga activities, ikwan mo gid siya. Nga i-maintain mo gina siya nga weight nimo. Kag after sang weigh-in, kundi may matimbangan na. Okay. May timbangan na inang adlaw. After sina sang weigh-in, kao ka. Amo na siling balang kuan na kun sa kuan pa, kun sa tawag pa na nila nga ning mas before sang weigh-in ma-fasting. After the weigh-in ma-fast eating. Fasting. Hindi na fasting. Correct. Amo na siya partner buing ang kabudlay nga sitwasyon sa isa ka boksidor nga ang timbang niya kwaon niya. Kay why once hindi nimo na makuha ang imo nga weight, example, maaway subong sila sa 140 pounds, no? Nag-exist ka lang niya 1 pounds, 2 pounds, grabe ang penalty sina. Dason, Wait, kalambot gina sa imo ya, ang 147. ang kalambot example gina sa imo, na, so mahimo ka dahil exercise o mga ko na imo. kwaon mo gina. Ti mapikto na sa imo nga. Pigaon ka gid sina. May pikto na sa imo nga energy. Ti siyempre ma-dehydrated ikaw. Ma-dehydrated ka kiti kwaon ang kwanda sa lawas mo. Ang tawag sila nga dehydration, ang dehydrated ka na. So maapektuhan gid tuhod mo, tanan imo nga energy, no? Pero may top secret lang ni tani ha. Ang ginahimo gid subong, hindi ko siling naga-commercial ta. Gamit ka gid. Ginagamit na nila subong ang CMD. Okay. Ini bisan ang Philippine Olympic Committee, gagamit ni sila mga Olympians, gagamit ni sila. Hindi sila ni Manny Pacquiao, ini mga world-class boxer ni. Gagamit sila. Pero sina pila ka drops lang, butang mo sa gamay lang nga tubig. Ang energy mo ara lang gyapon. Yes, no? Hindi na sila nga naga-commercialize ta. Kag amo nang pinaka-top secret. Kaisa lang gabis nga nagreklamo si Manny Pacquiao nga way ginpatugutan ang iya sina nga mineral drops. Mga butang sa tubig bla. During sa fight ya sa kay Mayweather. Ato lang pagkaperde ya. Yan, way ito siya gintugtan. Sang Nevada State Athletic Commission. Pero si Kwan niya, si Mayweather, sige, to patak iya si MD. Palukag, may kwan sa tugit, may tuod na, ekspersyahan man na namon. Kag isa pa ka advantage subong bisan sa Olympics, ha? Olympics, any event sa Olympics, nga kadamaan sang mga nakakuha sang gold medals, ginakwaan, bawian bala sila. Kay may mga enhancing drugs sila. Bisan pag gani sugar, kalamay lang bala. Ikuano mo na, may chemicals na mo. So, gina-disqualified ka, ginabawian ka. Pero sang na diskobrehan na nila nga, iniaton nga gininuman bala nga tatlon, ang CMD, tanana, ang tanan nga chemicals da sa body mo was out gid. Ang energy mo ara pa. Kag sa NBA, ihambal ko na matudtuod, sa Utah. Sino ba lang pinakadugay sa Utah Jazz nga Dirk Nowitzki. Sino pa? Dirk Nowitzki. Ilang nga pinakasikat? Utah Jazz. Sa Dallas gali na si Dirk Nowitzki ya. Sila ni Malone. Si Malone. Karl Malone. Paano sila? Stockton. Kundi, kita mo minsan may mga edad, grabe gyapon magalawan. Kag dira mismo
sa court nila sa Utah Jazz, may tatak ginadaya nga energy solution. Kay dira ang source sa Utah. Ini nga product sa Salt Lake. Nga namo na siya. So kung gingamit sa isa ka sports event kag mag-champion ka, pero sini sa boxing, after sini isang fight nimo ang urine test bla, inakuanan ka pa na sang urine, bisa nagdaog ka pa. Pag nag-positive ka dito sa ginatawag enhancing drugs, kuha na dahil imo nga belt na. Kung sa Olympics man, ang imo nga gold medal, why na dayon kuha na. So, diri na probahan, kag ginagamit na gidya subong. Kaya mo na damo man subong nung gapamati sa aton kuan, hindi lang kay sa boxing. Tanan nga events, kung basketball ka, kay balo ka, once nga nagabalhas ka, nagagwa na ang kuan bla sa imo ang fluid sa body mo. So, kinanglan i-replenish mo. Pero si imagine sa boxing, isa lang ka minute mo. Isa lang ka minute pahuway, yado. Sige ka balhas, galuya. Pero once sige ka man tughong sini, nagabaskog man. Amo nang pinakamatuod dira, no? Nga sa sports gali nga ginagamit man sila subong. Hindi na bawal na ginaiya ang mga enhancing drugs kay ma-disqualified ka gid. Correct. Damo na disqualify sila inang mga das na kadamo na sa Olympics, stricto man na Olympics. Yes, ginaya hindi ko kuan ko ginaya on the record sa kampanya namon. Ang Philippine Olympic Committee nagamit gid sila sang CMD. Nga kuan kay dako nga bagay. Sa kag sa Olympics ang pag-check sina na before sang hampang kag after gina-check kapagid mo. Before and after. Amo man di. Oo. Kay kumo ini wala siya sang chemicals, wala siya sang drugs. Natural siya ng minerals. So, balik kita sa body conditioning sang isa ka boxer. Boxer. Isa pagid partner boy, iyayado. Mutingala kang ang isa ka boxer, grabe na iyang mga sustansya sa lawas yan, no? Grabe ang mga vitamins da, minerals da, tanan. Ito siyempre yung pagkalalaki, sinapuno git. Di ba? Ginabawal anay ang partner. Oo. Why anay? Amo na nga sa amon sa boxing, may kasabihan kami nga, there's no fight before the fight. Okay. Abots mo? Ito nga si Jinky, nag-shopping lang to, anay. Si Jinky, lagaw lang to, anay. O kung sino man nga mga boxer, kaya kita nyo, every time nga ara may boxer, gina-focus din ng ilang mga partner, ang ilang asawa. Yes, no? Pero why na sila ginapahulid? Magsiling naman na, ikaw di, siling utugay na nga, there's no fight before the fight. May fight na, after the fight. Kaya nakitaan man na namon bala partner boy, no? This is kwa na scientific, no? Nga explanation ko. Once nga makapautwas naman, number one gid. Nakiti natun-an namon sa sports medicine. Once nga ang isa ka boxer, labi na kung sino nga athlete nga ara gikabla sa fights nini, ang imo sina nga temperature tama kataas. Okay. Amo na nga way na namon ginapatulog ang boxer. Kay mapiktuhan iya nga mata. Okay. Kaya matulog ka tapos ang grabe ang imo nga temperature da mapiyungan ka. Amo nang way na namo na patulog. So mas maayo nga ara iya nga partner aya asawa. Kay para pautwa siya da ang iya sina da temperature magabalik sa normal. Amo na siya, hindi ning silingan nag-istorya kita sang green ha. No. This is realistic ini. Kiti do ano ba lang nga sustansya to sang conditioning to sa isa ka boksidor? Kita ko si Manny Pacquiao after sang weigh-in, nagkaon sa bulalo. Yes. Amo na bala nga before sang fight, ginatawag na fasting. Fasting. Pero after weigh-in, fast eating. Fast eating ka na. Feast. So, amo na siya, ha? Matagaan naton, backgrounder sa aton nga mga listeners sa Action Radio, kung ano ang preparation sang isa ka atleta or boxer. Kay grabe, ang pinakagahigtik, kag pinakabugat nga training sa tanan nga sports is boxing. Okay. So, last minute na kita of 59 round seconds sa Tuliakson Boy. Of round 10. Last round na kita, ha? Okay. Sa kay Guerrero, kag Ortiz. After sina announcement, after sina, ari na. Makuha na kita. Manny Pacquiao kag UGAS na kita. Your Dinas UGAS from Cuba. Cubano.
Bacolod nun versus Cubanon. Si UGAS may tugas. Hindi mo ni maloglogan si UGAS. May Oo. tugas. Ah. Namalya. Namalya nga, Juan. Ang Siya iyang- niya, malya. Ya, UGAS may tugas. Hindi mo ni maloglogan. Yan eh. Mo na siya nga siling nato no nga ang isa kag isa kada boksidor ni may abilidad ni. Direta ni makita sa natawag naton sa diskarte na. Balo ka sa training programan ang tanan ni hatag na si imo partner boy ano sang imo nga trainer coach. Pero pag abot mo dito sa ibabaw sang ring, sa sulod Yes. sang ring, ikaw na ang madiskarte. Yes, no? Ikaw nang madiskarte. Ari, sa naisyakuan ko man no, once ang imo nga boxer ginasaligan niya lang ang kabaskob, power ya, ang yakaisog. Kamsan bunanay mi diin pato, isog mo. Oo. Pero mahina ang iya diskarte. Ang IQ ya bla sa babaw sang ring. Why git? Why git? May nano nga training si imo Damo kon na kami sa nabalaan sina. Kasi during sa training, kuha ya tanan. Tanan ara. May pasumbagon. May pasumbagon tanan. Pero pag abot sa babaw sa ring, pag mahina ang imo nga IQ, amo na nga siling iban nga si Manny Pacquiao mangu na iya, boxer lang na iya. Believe it or not, hindi ko silingin na panubo ko ang kwan or ginadayaw ko si Manny Pacquiao, no? Sa tutuod lang, ang quality nga boxer may utak. Kag hindi ni siya naka 8 division champion, world champion kon mangu. Tandaan nyo gina. Kaya kung kipigaw IQ mo ya sa boxing, at ang babaw sa ring, parang panawag na si mo, nagabinulay, o gatos babaw. Balo ka ang imo sini duha sini ka trabaho partner boy yado sa part sang lawas ang tao sa isa ka boksidor. Abi nyo ano? Puso at saka utak. Puso at saka utak suliton ko gina. Sakto na. Kay bisan ano man nga utakan ka, pero may daga ko sa Tagalog pag lukso-lukso tong ilaga sa dugan mo yan, no? Oh, wow, grabe git. No, labi na, no? Yung mga first timer bala nga naka big event sa boxing. Ang experiencehan ko gina sa akon nga mga boksidor man before sa abroad ha. Nga malakat kami sa Amerika, sa Japan, o sa diinto. Di moderno dito ang kuan no, ang lugar. Pinakagwapo na, pinakamaayo na nga boksidor ko, pero pag-abot ito, panglamuti. Hindi na kasumbag. Kaya tingka-tanaw sa siyang tag-10,000, tag-15,000 nga crowd. Na dito na yung tanaw ya. Waay na sa kontraya. Yes. Timi ara ko na, may experience ako sina isa ka boxer ako magbidisyon, no? Dala ko sa Japan. First round, na maaway 10 rounds mo. First round, away gasumbag. Sige lang siya, tanaw sa damo-damo ang tao. Daso ng kamera, may sa kilid, may sa babaw to, may isa din lang. Sili ko, sumbag na. Kaya mo na. Ika-2 nga round, way magyapon. Bao, pag-abot sa ika-10 round. Oo, may ginhutik lang ko sa iya. Hindi ka pa magsumbag-subong. Pagbalikid mo, way na ko mauna ko sa airport, biyaan ta ka dis Japan. Pulbaan siya. Pagbagting buuan na tudo hapon, way katapos, tindraw na daog. Daso yung balikid, diyan ko kunarap ako sa corner na. Kasi nag-una na ko to sa airport, muna ako sa Pilipinas. Amo na siya, exposure meaning, pag nagkulang sa exposure, ano ka mayo sa imo, boksidor? Yado, partner, boy, kinanglan may puso. Perdisi Ortiz. Daw si Guerrero. Oo. Kag nakita tamang ginoo nga siling tabla komentar kinang mabagal. Bundol ang sumbag ni Kwan ni Ortiz. Kadlaw ko nila sa mga comment, di ko nablaw man mga comment lang yung mga talo na si Pacman, third round. Hindi na kami pagsugiri, wala kay. Nano mga ilan niya mga style man? Di ba si kung mga kwan na nila, mga forecast ba na nila eh? Yes, no, may mga forecast man na sila, no? Kag aton nga mga listeners sa Action Radio, ginakwan ko na iya, ako personally, ginakwan ko na iya, acknowledge ko na ilang mga forecast. Kay balo ka ang boxing, tandaan mo gini, anytime ang knockout nag-aabot lang. Kag bisan si Ling tapang si UGAS ni Palatyon ni. Pero sa tuod bla, kadamo naging nga nasaksihan ko, ang Palatyon, amo pang nakapatay. Balo ka gasumbag man kontra mo. Sumbag man, ako mo na sumbag. Daso masiling ta karon nga si Manny Pacquiao laos na ni, wala na ni. Ginarespeto ta na siya. Kasi sa tuod makit 42 na mo. Oo.
Nga kaso mapirda. Amo na lang siling ko sa duha ni, why ko diya sa may ginaapinan partner boy ihado sa ilang nga duha ni. Okay, kada isa may abilidad. So mag-text diri sa aton niya may nagabas da siya isa wow inyo pangwanda. Okay lang. Okay lang na ha. Kay ti ila man na iya komentaryo mo. Rights man na nila maghatag sila sa forecast. Okay? Kailangan ka prepara na action boy. Ang inyo nga mga radyo tunugin nyo para mamatian nyo gini si action boy. During weigh-in ni. Sa weigh-in during weigh-in ini. Okay. Grabe ho, porti man ang lawas ni Kuano. Kung naglapad-lapad ang iyang galikuan, do kuya iha. Do kuya iha. During weigh-in nila. Porti kalapad man din siyang kuan ni Ugas. So, sabi ko kung gabayl nga tao ni. 147? Grabe. Okay. Si Manny Pacquiao, porti man. Sos. Kag makita mo sa itsura man ni Pacquiao nga well prepared. Prepared Dito siya. sa kayugas, amo man, well prepared man. I-check ko na si Action Marlon kung kumusta sitwasyon subong nga mo nag-away na si Pacquiao. I-check the action nandre si Action Marlon Biliog. Kung anong sitwasyon subong sa palibot sa Bacolod. Samtang nagahilapit na ang enkwentro ni Manny Pacquiao kag ni Yordinis UGAS sang Cuba. Number na si Kubileko. Kasi kandidato man siya. Ano ni siya? Kasi puti kain. May number 54 si Ugas, ya. Kasi sampal niya kaya ikaw lang vlogger presidente yaw. Ako mamabulos kay lain tapos sila Fidel Castro. Sila ni Ugas yan i-check ba anong number nag-pray man sila. Kaya nag-pray man sila. Siya yan nag-prayer. Si Ugas. Siya kaya ka prayer. No, kuan niya kuan siya sign of the cross meaning Catholic sila. Catholic niya siya. Dito naman niya sa Manny Pacquiao. Siya man mag-prayer man dito. Kabalo mata nga si Manny Pacquiao, tama man kakuan subong. Pastor matutulong-tulong. Si Pariboy Shoko, no? Ito manulo yung spiyak. Ara siya? Totoo siya. Sige, check ko na Action Art si Action Marlon. Kumusta ang sitwasyon sa Bacolod? Action Marlon? Action Marlon? Go ahead. Yes, Action na boy. Ang sitwasyon sa pinatilitan ng lugar dari sa mga sunod sa Bacolod. Actually, dari sa mga downtown area sa tatlo pa mga merkado, Action na boy. Actually, tayo din mga kapihan, nariyara sa ilang monitor ba lang ang telebisyon. Kung ang bukas dari, bukas sa Action na boy, ang mga customer nila is nagapangasi lang din. Kag mahadin mo mabiya man yon. Kaya sa amo ko nga nakita sa boy nga bigyan na mo sa area sa Ilac Avenue. Para mo na monte, kurang sa nga Bacolod. Ano puno action na boy ang tatlo dari ka mga dalagto nga kapihan ho. Ang amo sa nga na labayan. Nga nagapantay niya sa umpisa sang boxing na ni Manny Pacquiao. Okay na namuno mo kung anong sitwasyon kang dalanon. Kaya na sumro, boy, bigyan na mo damo pa. Subong amat-amat nga nagalaka. Kaya ang kalaban ang talagya na kita natin, nagaparte ang subit kinikalan. Posilingon, ang posibilidad na ang nagapaniho sila nagalantaw man kang nagapantay ng sumoy sa away ni Manny Pacquiao. Dari sa mga area sa Gatuslao, kaya na taway-taway sa tamag sa boy. Ang area, ang dilabunti na natin muna ko, actually open at kumbroy sa public. Kung gusto naman maglantaw, kasagwa ka lang, nakita ka na sa unanong nakagwa sa libis na nagkumpul. Ay hindi ka naman ganit napasunod. Kapagkapungko kay... Dari na guro ho. Action Marlon? Dari lang ha. Kaya daw basi ma-start na. Sige, salamat kid. Ang ilagali nga ring announcer, si Jimmy Lennon Jr. Why si Kwan ho? Si Migota? Si Buffer Black? Si Michael. Oo, si Michael. Oo, why siya? Si Jimmy Lennon Jr. na di ang Kwan ho? Ang ilang ring announcer. Batian ko doon, naguluas kanto yun ako nututulan ko. Basi. May edad na siya. Si Michael. So, ari kita, anay sa Kwan ha? Pwede ta audio? Ay, sus. Audio tabi?
Adyo. Sige. Tiga, kuhan kita subong ga, ano gani patawag niya subong ay ga, ano ganina, Star Spangled Banner. Pambansang awit. Pambansang awit, ato na, sino na siya? Amo na siya ang Kwan Action Boy. Dumduman mo ang nag-intra sa singing contest ng Philippines. Nga gin-training ni Apple the App. Subong member na siya subong sa grupo ni Apple the App la. Ang Black Eyed Peas. Black Eyed Peas. Amo nila siya subong nagkakanta sumo sa Philippine National Anthem. Sa Philippine National Anthem. Now, hindi na namon pagpabati sa mga replay karon makita nyo man na. Pero ara na, nagkuha na kita. Ang pambansang awit ng Pilipinas. May mga kwanto, may mga Filipinos. May Sige. mga ara, no, nga pero ini siya, amo siya sa Black. Sino sa Voice Philippines? The Voice Philippines. The Voice sa Team Apple. Si Laika, hindi? Hindi na siya si Laika, ya? Hindi na siya? Hindi, Pinay na siya. Pinay na siya. Hindi mo tatay siya na kuhan kinsi una. Ng Amerikano. Negro. Black gani, Ate, sa kuhan guro sa Clark, Ano pa? Ano pa? No? Pero sa member na sa Black Eyed Peas. Boy, Ah. nag-concert, nag-upod na ni siya. Kay Apple di App. Kay Apple. Sige. Purti ka puno sang kuano sang arena. Considering 20 ari naman ang iyasang Amerikano Si kuana. makanta sang Star Spangled Banner. US National. Oh, sing that you sing. Ang yabayo, sunbuyo, yun ni Kyo, puro na lang mga Kabasa video. ka sa story sa Star Spangled Banner kung paano na mo. Ano ba? Ang ano? Lawin na sa imong istorya. Lawin na sa imong istorya. Good morning lang gali, hindi lang ko magmuno sa ngalan niya, pero may gamonitor sa aton nga kuan subong karon nga aga boy. Nga Monsignor. Monsignor? Tapos napad sa ngimo kuan nga misa. May joke pa siya mga lang hindi lang ko pagbasahon no. Pero abiyan abogin padalaan ta ka joke sa akin basa mo pa. Way nila namutangan mga pangalan no? Ano ni ang kuan man? Sige. So, pagtapos ini, I would like to presume makuha na ni introduction na sa mga ambassador. Hindi ta pwede, Jegs, makatuon sa kamera sa TV, ha? Sintianay lang ta, ha? Kay masibla kung ma-disgrasya ang Facebook namon bla. So, pasensya gid sa mga nagapangabay bala nga makita ang video. Hindi gid pwede. Ang i-cover gid lang, ma-coverage lang kita radyo lang gid, no? Hindi kita pwede makapagwa sang kung ano man nga ma-video bisan with ganun your ang respect sa mga bisan ang sounds, no? Hindi pwede. Hindi pwede kay ti amo na ang regulation nila mo. Kung may makita ka mo nga mga live na sa Facebook, ilan na nangyari siguro na nila. Sa mga individual nga okay lang na individual nila yung ban ako na i-restrict lang sa Facebook nga aton yung stasyon na yung budlay ma-restrict budlay na. Budlay pasaway, hindi lang kami magpasaway, no? Ario, 43 years old si Manny, 35 ini si Yugas. Ma-43 ni si Manny sa December, ano? 5'5" ang height siya gali. Kusos 5'9", kadako gali sa diferensya. More or less, mga 3.5 inches. Kadako, Ang reach actually 67 si Manny 69. Si Yugas 69. Perte. Son Boy, napakita ng rules, no 3 knockdown rule, no standing 8 count, only referee can stop the fight, fighter cannot be saved by the bell in any round, fight, amo na siya, Son Boy, no? Before kadamo sang super puno ang T-Mobile Arena, which can accommodate sa liwata 20,000 spectators, puno ang perte uhaw gid ang mga tao sa boxing, no? Di plus ang ginagyan kita mga pandemic, Son Boy, daw mo ning dako nga event sumong pagtinilipon. Nara na! Nagasulod na si Yugas sa arena, nagalakat na. May number 54 siya. I don't know, ano ang number niya.
Anong number nga 54 ni Ugas? Ang butsilingon Masigit man. pangkot ni si Manny, niya nung number. Si Ugas is the WBA Super Welterweight Champion. Siya ang madepensa sa iya sining nga corona. Damo niya kalbo, bisan sa Amerika, Gliuno, halos 1, 2, 3, 4, 5 gid. Sa 5 nakita mo? Way labot kay Ugas. Labot Ikaano siya. Kalbo man si Ugas mo, no? Ano din number 54 yan naman? Baseball player. Baseball player siya, number 54. Okay. 54. Milagros. Sa bugas na. I came here from Cuba and have been wanting to be world champion since I was 12 years old. No? 12 years old pa lang sa kanila. Nagpa-kuha na sa. Naglakat na to saya sa kuan. Sa Amerika. Dreams of hard, I persevered and became one of the best welterweight. Grabe siya. So, kung sa kuan na action art, kung sa tawag natin nga confidence, taas ng confidence level ni Ugas. Taas na, hindi mo ni maloglogan, no? Amigo Roland. Hindi lang siya confidence level, taas ng confidence level ni kuan, ni Ugas. Hindi lang siya mag-overconfidence. Hindi lang. Taas lang. Ari na. The fighting senator from the Philippines. Grabe yung background, no? All red with stars. Abi ko siling mo siya. Siya ba nagligapon? Wow, puti ang iya sini nga ginasuksok nga robe na ang tawag sa Naxon Boy. Robe na sa Amigo Roland, no? Ang ilag na boxing suksok robe, bala ang tawag sila. Boxing robe na. Kaya na-interview na mundi kay na ang taga Las Vegas nga migo tang nag-ubras ang suit ni Nag-ubras ang suit ni Manny Pacquiao. Di ko may pilang bayan libre. Libre. Di ba si ko naga-monitor sila Toxon Boy, basi mga brand nila na. Ati may mo na hindi ko Action makapuli. Radio ya bla. Design. Action Radio Design. Tuod, no? Oo. Kag may na matikdan ka mo, nga sa pag-entrance, kag pagsaka isang ring, although siya ang champion, Una siya. Una siya. Kayo sila dapat ang champion na munang uli. Ang protocol nga nahimo permisa amon lang ako na siya sa imo nga entrance adto sa babaw. Mauna ya saka ang challenger. Kasi Manny Pacquiao challenger ni sa subong niya. Pero si uli sa saka meaning siya ang sikat. Siya ang ginabaligya. Siya ang ginahulat sang tanan. Manny Pacquiao is now entering the arena. Hindi man sa magtala kay may direction mangli. Kita mo? May direksyon na mo to arena. Gamo man na. Tuod mo lang kay sunod ang cameraman pero pag lusot to yan siya, uy, dito yan. Dito sa gwa naman isang. May arang kagay na. Ara si Bobby Fernandez. May combination ang boxing room ni Manny. Actually, si Freddie Rhodes ni daw consultant nila ni siya ni Manny Pacquiao. Ang trainer gidya. Si Boboy. Si Boboy. Oo. Ara na. Si Pari Larry. Si Larry. Merchant. Galing kay si Larry, kabalo ka si Larry, ni kadamo ni nga ang iya ba lang ang mga mag-question the way siya kwanaw. Magpamangkot siya? Oo. Daw ka-controversial? Controversial, damo ni siya sa mga question nga daw ginabalikan sa mga kwanaw, sa mga boxer mismo. Si Manny, Si Manny, Sige. Si Chabit, okay pa sila ni Manny. Hindi Hindi daw sila ni nga duwa nang hindi kaya ni si Manny. Hindi kaya ni si Manny? Oo. Di ambot ko ba siya? Kanay. Ya galing kiti si Manny mandam nung pudupod sa Amerikato. Kaya nga sa ginayo bla. Hindi lang po buhisi ang tabako ko. Lima ni hindi. Para ikwanta sa tao. Wala na tuman. Away siya subong kaupod. Niya sila ambalan niya pa si Manny mo niya basa-basa ka na. Ituon ka na. Antes ka magkuminto. Si ni Manny okay lang. Hindi lang magpainitang ulo kung tuon ka sa wala ko. Ara na. Do ka lawig yung sa kay Manny nga gina picture yo pero ti kalawig yo. Kay nato si Ugas to nagpulo pa nga mo. By the way, pay-per-view subong grabe bilog Amerika subong grabe. Pwerte pa ng share nila ni Manny Pacquiao sa pay-per-view. Yes. Okay. Ari na. Nagdulom na. King of the line. Siniko man tong ilataw? NGCP to. Ang nag-aangkot sa Cebu, kagwan. Kung kayo na ang background ng Son Boy, siyang lights, red,
With stars, subong blue naman kay Manny Pacquiao. Manny Pacquiao is now entering the arena, mga kaaksyon. Kaglain subong, no? So, nagkaginutok na naginupod. Subong daw, duha na lang, no? Duha lang po, kinakudako to siya nauna ho. Double doses. Do amphibious, excavator ni si Jumari. Ara si Manny Pacquiao, grabe yung mga galitrato. Kadamo-damo yapon, no? Ara na, nagapasulod, action boy, kalawig, pagali, kalayo, gali isang ginalinan niya pa. Si Kwanto? Si? Si Atty. Reprando, itong gadala lang, Di si Dio. Hindi to siya? Hindi Anggit lang Ami ko si Atty. Hindi to siya? Ha? Ganggit lang. Anggit lang? Kasi matuto sa blaw? Ara na. Ara si Manny Pacquiao nagluhod? Luhod siya. Nagpangadi? Hindi siya. Pangadi, ibo nga may Ha? Sabi ako rin lang Pero ginpiyong niya matay. Ginpiyong niya. Kung imuklat siya, delikado. Alas ubang niya. So, si Manny Pacquiao, red corner. Nigorolan, no? Pula ang iya ko, Pula. Hindi tambal, ano? Kaysa neutral corner siya nag-ano? Hindi man? Sa neutral. Blue siya. Blue siya. Blue corner, oo. Blue corner. Ato sa gina sa neutral corner, no? So, kung mag-blue corner ka maninoy, amo na siyang challenger. Yes, oo. Okay. Bagulo ka kabalo na kung challenger ka, blue corner ka. Color coding, gali na. Oo. Kung red corner ka, ikaw ang champion. Kung yellow ka mo ng delikado. Kaya masya lang kang dilawan tapos troll ginahigid raw. Ano nang naka-print sa t-shirt ni Manny Pacquiao? God's, ano to man? May kita ko yung naka-t-shirt siya mo, Man of Destiny. Man of Destiny. Tapos ang man diyo, ang ni diyo, pareho na kulor nga, money. Mayo, no? Man of Destiny. Grabe siya. Natambok lang isbuya to. Buyat man? Si Buboy. Hindi gito to, datong kadala sa plago. Hindi to si... Hindi Hindi Tara ba? To, no? Kaya pa niya si attorney. Kuman mo sa siniko. Cuba man ka plan. Ano na? Gina-announce na. Jimmy Lennon Jr. Ano nisa ni John Lennon? Magulang. Okay. John Lennon lang singer. Singer. Jay Lennon na yan. Jay. Si John Lennon, paano siya? Ba't siya bata ni siya guro? Beatles na si John Lennon. Bata na lang ni siya guro, Hindi man kay Junior niyo, Jimmy. Junior. John isa. Ang kadalasang flag din na si... Hindi familiar sa mga muna basta mga singers. Pero kung cartoon characters, duha kami ni Bernie, balala mo na. Cartoon characters? Bakit si Jackson Bernie, balala niya. Bawi mo rin siya mga cartoon characters. Hilig siya mga Atlanta cartoons mo. Papang pagino? Papang? Mga kilala ng mga judges. So, Dave Morete, mga kilala ng mga judges. And then, God's Warrior. God's Warrior. Lain, subong ang mga kuwan ni Manny. Ang entourage. Entourage siya to doon. Team niya. Purting tao sa T-Mobile, Kag wala na ya social distancing, kag wala na. Wala na. Wala na. Vaccinated na sila no? Vaccinated na sila. Pero this is another proud moment for the Philippines, no? Kaya kita mo daw sa kadamo-damo, dira ang area, kita mong flag sa Pilipinas, siya nagawagayway. So, si Vice. Uyat siya. Flag sa Cuba, ginawa gayway. Cuban na sa likod. Cuban na yakli. Oo, ilan na yung flag, Anong... Orthodox. Fighting out of Santiago, Cuba. Nickname, 54 Milagros. Variety na saan ko na. 54 Miracles. Miracles is Miracles mo. Miracles na. Baseball player number. Kaga baseball man ni si Juan, si UGAS. Show Palace, ang sponsor. Milagros. Sana, medyo tig-an ako. Sana, no? Medyo tig-an ako mabahaw. Gabi ang UGAS, subukong ako concentrate sa pangamuyo. Tanay ng mga Santos panawag yan Dama man to sila Santos sa Cuba mo. Ay na, Damo sila to. Amo na ginapanawag man. Pangamuyo man sa. Si Manny Pacquiao. Si Edmond gani ka upod peto yaw. Si parang Edmond ni sa Aspiro. Ito sabay yung kilid siyang ringo. Pitikala ko duway na ko ka di para siya. Daho. Pacquiao na ako? Siya? Pacquiao na? Oo. Sabi ko sa papang Nixon.
Din siya. Sa dako-dako, sige liga. Ara na. Ari na. Gin-announce na. Ano nang belt subong ang ginadala kay Manny? Kay iba niya na guro ng mga belts Sa siguro. ibang gidamo ni siya Damo to, ni sa belt mo. God's Warrior. Grabe. Ang iyang t-shirt, no? God's Warrior. Ano ni Migo Roland ang iyang gloves? Clitoris. Clitoris, yeah. Paborito. Halin sa Paborito una yan, ano? yung Clitoris, clitoris. oo. Gina. Importante man. Ay, sino niyo? Clitoris. Si Russell Mura. referee si Russell Mura. Si Russell Mura. Abi ko si Bayless. Si Russell Mura. Instruction from the referee. Nag-instruction ng mga kaksyon. We are about to start. Round 1. Yeah. Sa nga itong sininga 12 round scheduled for 12 rounds nga encuentro Manny Pacquiao. Sige, way guaya. Sa dalom din. Halin sa pusod, pa'y dalom, way guay. Instruction pa, tayo dahay na sila nga duwa. No, Dahil hindi mo. encuentro. Okay. Mga kaksyon. Stand by na, stand by. Round 1. Action boy, in action. Oy, si Inday Jinky, araman, kagang iya nga kapid. Kapid ya. Oo. Perting na paglaensura ni Jinky yun. Mga pakilay man sa. Okay, round 1 kita mga kaksyon. Manny Pacquiao, you're din is UGAS sang Cuba. Sige, round 1 kita. Tagayan na papisto, may aksyon si Migo Roland. Sige. Ari na, nagatansya na yung duha ka boksidor. Manny Pacquiao throwing some jabs. Ops, nag-jab pa si Kwan, si UGAS. Ari kita sa T-Mobile Arena. Manny Pacquiao nagpabuhi sa mga barrage of punches. Pero magdepensa man si UGAS, ano? Tansya na. Nubo si Manny Pacquiao. 5'9" ni si UGAS mo. 5'5" lang ni si Manny Pacquiao. 5'5 and a half. Manny Pacquiao, mga jabs. Right jabs. Si Manny Pacquiao giman ang medyo agresibo no? Kaya ang baling gina ni Roland, kuan gini siya in fighting gini ang iyang kuan nga sa technique dire. Nakabuhi sa mga left jab ni si kuan eh. Kuan ni si right-handed Right-handed. Orthodox. Nagakonek pero pulupiktos ka jab. Lang. Manny Pacquiao, isa ka uppercut ni UGAS pero daw wala. Another jab from Manny Pacquiao. Straight. Manny Pacquiao nagbuhi gyapon sa mga jabs, UGAS. Ato, diyan nakalusot ang iyang mga jabs ni Manny Pacquiao. Ari na corner si UGAS. Do kita kung porsa ni Pacquiao do aragid, no? Aragid makita mo sa mga si UGAS po basibla. Hindi magkulukad daw to kay UGAS Manny Pacquiao daw nagakonek siya sa mga jab siya kag straight gakonek siya sa mga combination ni Manny Pacquiao 1 to 3 combination pa lang inabuya ni Pacquiao pero may nagakonek makita nato may nagakonek si UGAS naman is still on the defensive Manny Pacquiao jab UGAS nagbuhi isang left hook pero why man body shot body punch Manny Pacquiao still making some jabs 1 minute and 5 seconds remaining in the first round. Manny Pacquiao gatansyahay paksun boy. Gatansyahay round 1 gatansyahay pa lang ni. Pero may mga predictions ini nga basi mga 6 rounds na niya kung why takbalo kung basta prediction nila is Manny Pacquiao will win by round 6 na. Manny Pacquiao jabs. Panahon ko ba lang natanaw ko ang footwork ni Kwan ni UGAS to ka flat footed siya no. Nagbuhi man si UGAS ang Kwan no. Mga tasa to tasa. Low blow Yara sa dalom sa short kung nang tago ko pa. Taas nga daan ng pahan ni Manny Pacquiao. 25 seconds remaining in round 1. Manny Pacquiao nagatinguha nga masulod pagid si UGAS. Tansyahan ay pagigyapon ang depensa ra gid gyapon. Laba giman si UGAS no? Okay. 9 seconds. Last 7 seconds. Manog-end kita sang round 1. Oy, Manny Pacquiao na tumba pero tulog to. Tiklod. Sige. End of round 1 kita mga ka-aksyon. Amigo Roland? Well, there is a first round. Ang nakuan ko din nga more ang solid punches ni Manny Pacquiao. Kag dirigid sa first round, ini si UGAS na filiabla ang kabaskog ni Kwan. Oo, amo na nga may katahap siya. Nga timing lang siya. Pero automatically para sa akon is
10-9 for Manny Pacquiao ako. 10-9, okay. So, ang trainer, galing ni Manny Pacquiao, si Federoskin man. On record, on record. On siya record, trainer. on record. Araw na kasulod ang iyang mga mga punches ni Manny Pacquiao. Astas tangkugo ka ni Gasigo pa. No, sulod eh. Nakakonect man ang Nakakonect man siya. uppercut si Kwan. Kagarong left Jab. nga Pero hindi bala mga sulit. Solid, nga mga punches nga may kuan. araw is 1, 2, mga connection sa nga nahimo. Balos man siya, no? balos man Pero siya. ang scoring naton diri 10-9 10-9. for Manny Pacquiao. Agin tuloy na. Kaya. Round 2 kita mga Round 2. Ari na. Nagahaboy siyang jab si Manny Pacquiao. Ga timing anay sila si Ugas pero di man mag-cover. Left nga jab ni Ugas. Nagakonect pero hindi gid solid, no? Ara sila sa middle sa gyapon o sa center sang ring. Nagahaboy siyang jab si Ugas. Ang iyang style reaction boy hindi pagpalapiton si Manny. Dila ka lang. Amulan ning distansya tanga duha. Si Manny, daw ginakontrol niya sa mga aga-expect kita action boy nga mangin kuan pagid siya, no? Ma-penetrate gid siya pero subong gahaboy-haboy lang yapon mga jab. Laba gid kamot si Ugas, no? Kada pikto siya mga labot si Manny sa guya pero hinay katama. Manny Pacquiao nagsumbag sang wala and then nagtiyog pa to. Abtik man si Ugas magsunod. Pareho nga nagbaylo na isang tapungol baylang kay nakasagang ni Ugas. Manny Pacquiao ma-attempt si Ugas do masulong man siya. Mayon niya kay at least way kapalagyo action boy inablang way blahala katalakan. Gabato. The Cuban boxer. May ara sang duha ka mga tapungol gin buyan si Ugas pero nasagang ni Manny Pacquiao. Manny Pacquiao. Ang cover sa guyan ni Ugas nga gloves action boy ginatinguan ni Manny nga makuan niya, nga mapalid sa tabungol niya, purtiban nga may ara sang nag-connect pero kuan action boy hindi solid punch from Manny Pacquiao. Ara si Ugas naga-cover pero naga-penetrate siya, gabato, no? Manny Pacquiao, 1-2 combination. Pero nang igo lang sa gloves ni Ugas. Si Ugas may ara man sang ang balos per ni Ugas lang kuan short nga jab. Ginapunggan niya man ang tuon niya nga muning deadly action boy kung nali basi maigo si Manny. Nakakonek sang tuo si Manny Pacquiao. Duha ka sunod-sunod nga tapungol ni Manny, may laki way masintruhan si Ugaso. Manny Pacquiao. Ara, isa duha ka combination na igo sa ulo si Ugas. Nakabalos man siya. Ano nang kuan siya? Uppercut na? Hook na siya, inang uppercut na. Okay na, balaan ko lang usual kung labay kung mga kamacho. Ari na, Manny Pacquiao. Si Manny, pag sumbagi sang wala niya, rin na siya din sa tuo. Ang footwork, grabe gid. Manny Pacquiao. Si Ugas, ga-attempt lang si Manny mag-penetrate. Ginahabuyan niya rin siyang short nga jab action boy. Pasaka, low blow ka. Numero 54, tapos na. End of the second round. Migo Roland. Well, diri sa second round nakita ko, mas effective ang mga jabs kag mga punches ni Ugas. Diri why gid nakakunik si Manny Pacquiao mayo sa iya sa sining second round. So therefore, ihatag ko subong kay Ugas. 10-9. Okay. Sige. Sa ato na ha. Unofficial ni ha. Unofficial siya. Scoring ni nato na. Araw. Actually kita ko si Ugas do ang tuyo body punch niya si Manny Pacquiao pero galing kasi Manny Pacquiao ni bakod bodega ni. Bakod ni sa chan. Kita mo damo siya nakakonek sa Ugas ang ini second round kay Manny Pacquiao. Pero si Manny Pacquiao ay gid siya nakakonek sining second round. Budlayan sa kita kalabas ang kuan labas ang Karaukaw si Ugas no. So, na siling ko bala ang height kag ang reach ginagamit na subong ni Ugas. Gina-stop siya ni Pacquiao sa jab siya to penetrate, no? Gina-stop niya. Round 3 kita mga ka-action. Round 3. Manny Pacquiao nagkwadto na sa rings to nga. Manny Pacquiao mga ngita naman ni Guru Stars DJ liwat si Manny Pacquiao kay daw hindi siya makasulod mayo tungkol sang jabs ni Ugas. Ara, pasunod nga mga punches ni Manny Pacquiao. Pero na depensahan ni Ugas, no?
Si way ka palagyo si Ugas ha. Why Bato. kabato siya. Way siya ka palagyo mo ning nami ya na. Manny Pacquiao, series of punches. Pero daw hindi gid solid ang mga igo. Pero may mga nag-connect to hindi man solid gid pero may nag-connect. Manny Pacquiao, UGAS still on the defensive. Sige. Okay, mga sa job ni Manny Pacquiao no. Si Manny Pacquiao gali southpaw ni sa Migurolan no. Southpaw sa wala siya, wala ho. UGAS naga-connect man sa mga jabs niya against Manny Pacquiao. Both boxers still very active pagyapon. Puwersado pagyapon. Nakabuhi. Sang isa ka punch si Manny Pacquiao nakabalos si UGAS. Igo man si Manny Pacquiao. Oo. Nakabalos. Pacquiao! 1, 2, 3, 4, 5 combination pero di solid. Ato, another bayluanan nila sang igo piak man piak Gagisi siya. Ano to si ang iya kwento do tayo makakasdwa, di ba? Design mouth guard. Manny Pacquiao. UGAS nagaboy sa mga jabs. Perting tansyanan lang round 3 perting pang tansyanan lang do. Hindi sila kadili-dili isa ka isa magsulod kay porte may mga pwersa isa kag isa Hindi ka bala makasilinga daw takihom mo lang basi bala madisgrasya ka bala. Kay may pwersa isa kag isa UGAS still making some jabs. Manny Pacquiao nakakonect siya nga left hook. Combination ni Manny Pacquiao pero medyo way malambot. Manny Pacquiao again, a series of combinations. Way isang may nakakonect, may isa gura. Way isang Manny Pacquiao, UGAS nakabalos. Manny Pacquiao, another straight from Manny Pacquiao. Na-corner si UGAS pero nakahalin. UGAS nagbalos. Pertiman ang balos. Gusto gali preparado gid. Preparado ni si UGAS ni Laglogan. Manny another combination ni UGAS. Bata pa, 35 years old. Manny Pacquiao, jab. UGAS nagapangita man sang 19 seconds remaining in the third round. Manny Pacquiao, combination naman sa kay UGAS. Perting cover ni UGAS mag-attack si Manny Pacquiao. Nakabalos man. Manny Pacquiao again. On the attack. Jutay na lang, few seconds remaining. Time na kita. Round 3. Mano ka? Yes, no, there is a third round nakita ko. Pareha sila balos-balos, no? So it's a 10-10 hatag ko sila. 10-10. So para tanawon naton sa aton diri unofficial nga scoring patas man duha. Patas. Unofficial scoring. May katman niya si Duran man abi mo kun. Tamo daw. Jacob Duran. Then ano nang iya? No, naga-connect man siya Igo man si Manny Pacquiao gali. Ari nga balos mo sa nagasulod man. Balos mo sa dayon. Mayong ya. Tasing siyang kalaba sa kamot niya. Isa, dua. So, igos Pacquiao duha. Galing kay kanami siyang ilong ni Kuano. Maigo, galing ka balik yan ayo. Kabalik. So, atag ko sila Isa draw. Patas. Balos-balos sila no? Round 4 kita. Round 4. Okay, ari na. Gapreparar. Ang relax sa mga nagalantaw lang may mga pay-per-view kamo kag nagamonitor sa aton. Relax lang. Hampang na ni siya kay ang iban action boy di kita luyag may mabatian lang na ospital naman bangon sa excitement. Duha ka mga boksidoro, may aras ang short job si UGAS na igo si Manny Pacquiao, nakatango man si Manny Pacquiao. May araman nga tapungol si Manny Pacquiao, naigo sa ulo si UGAS. Gadro iya. Gangisi pa siya nga naigo na sa budiga. Manny Pacquiao. May right hook pero medyo kabos jutay pero nakakonect sa guya ni Kadua na nakakon siya. Ikadua na. Ikaw na ni sa Migurolan. Pwede sa deduksyonan. Kadua na Ang iya warning sa iya sang lublo ni Kayugas, no? Hindi ka mang sumbag da kay hindi na da pwede. Yang ring the bell ko da rumigo na ako na discuss. Sino isang referee okay pa? Bati kasi gito Jinkis dalaw. Ano na? Reklamo Jinkis yung ginatuyo ni Yugas ang ring the bell ni Pacquiao. Hindi na ya. Nyataasa lang pre. Ato na boxing ni. Ano na? Balik na sa tunga sang ring ang duha ka mga boxer.
Manny Pacquiao, nagtira sa iya sining combination, no? Sunod-sunod, pero masagang ni Yugas. May si Yugas, way atras si Action Boy, kapato ya. O, Manny. May right jab, pero hindi ka labot sa guya ni Yugas. Oh, ato. Nakaigo, pero hindi gid solid. Manny Pacquiao, nakabalos man si Yugas. Manny Pacquiao, 1, 2, 3, 4. Medyo kwan galing, hindi solid gid eh. Gakakibot si Yugas nga ang tapungol ni Manny. Gasunod. Yan, no, to, di nag-agito. Yugas, may aras ang left jab. Sa kay Manny nga guya, pero hindi gid solid. Ato. Manny Pacquiao, 1, 2, 3. Combination. Pero nasa gangman. Yugas. Oh, naigo si Manny. Sang iya sining kuot. Right hook. Oh, sing Manny, go ahead. Yugas. Mayo ni Action Boy kay hindi boring yung lagsanay. Manny Pacquiao. Buhay isang inumol niya pero nakaigo lang sa gloves ni Yugas. Ato yan, sintrogi sa ilong ni Yugas. Kaling solid. May balos man. Nga tapungol si Yugas. Yugas. Ang jab niya, effective gid Action Boy. Makalapot kidya permingguyan ni Manny. Bangod isang distance lang. Kalaba isang kamot niya. Yugas! May tapungol na igo si Manny sa guya. Manny Pacquiao. Masagang yapon kataas gid siya. Ato. Sing Manny waya. Igo mo ko pero hindi mayo solid. May short jab. Igo naman si Manny. Kalaba gid siyang karaw kaway Action Boy. Ang gina-expect naton nga madikit nga tudugin si Manny. Nakaluhod si Yugas dahil lang. Danlog. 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 Well, with only 12 seconds remaining, sa fourth round, tayo na lang time na bilin. Aragya po ng dua ka mga boxer. Time. Well, this time, sa fourth round, mas nakakonect mayo si Yugas, no? Kay very effective ang mga jabbing niya. Kag mga body punches niya. Galing, nagagamit naman sa isang dirty tactics. Si Yugas. So, sa ginatawag lang nga low blows. Low blow. Nahungod yan na, low blow na siya. Ti masakit na. Nagapahina. Manina sa Manny Pacquiao. Pero sa landed, kag sa effectiveness sa mga delivery ng punches, sa kay Yugas. Kay, very effective yun ang iyang mga jabbing. Yung mga jabs, no? Okay. Kay laba siya laba sa kamot, no? Liwat sa aton dirang ka-action, ha? Hindi kita pwede makapakita sa inyo sang video sa no? So, kung di ka lang yung mag-tanaw, hindi oil lang tayo no? Bulagon talang yung patas, no? Bulagon talang patas, okay? Kaya hindi kami pwede gid makapagawa video. Live video. Hindi gid pwede. Bisan tanon nyo nga pangabay, hindi gid pwede. Hindi pwede. Otherwise, hasta kami sa radyo, di ka madula kami dito sa radyo. Round 5 kita, ha? Round 5 na, no? Round 5. Round 5. Ari na kita. Tanaw ta kung paano makuha ni Manny Pacquiao ang taktika. Ining mga nasiling ni Amigo Raton Roland nga effective sa mga jabs ni Yugas considering nga laba ang iya sining reach, no? Ari na. Manny Pacquiao may mga footwork nga ginagamit subong. To no flat-footed to si Yugas, no? Hindi mo makita siya ang footwork. Sila kay Manny Pacquiao nga may mga wala tuo siya nga saylo-saylo gatay dahil gapon ang duha ka boksidor Yugas nagbuhi sa mga jabs, Manny nakapalayo. Manny nagbuhi man sa mga jabs pero way kalambot pa, no? Hindi pa kalambot sa kay Yugas. Are nagbuhi. Manny Pacquiao sunod na naman may na-connect mga punches. Naka-connect at that point in time, no? Makita tani sa mga mga later rounds na bala kung sino nang may kapoy kag sino ang way na energy bla, no? Makita tagin ni karon subong ni medyo pang duwa ka boksidor pero sado pa kayo, no? Manny Pacquiao. Gaswolin naman ang guya ni Manny sa right side. Okay, permi may igo mo. Sa jab. Sa jabs, oo. Diba, kung mo jab lang na, pero perting bilang kilo guys, sa guya mo na. To. Nakakonect man. Si Manny Pacquiao. Doon naglain ang shape ng ulo ni Yugas ako. Mo giba na yan. Muna yan daan. Hindi ko sa sumbag ni Manny ito. 1 minute and 18 seconds remaining sa fifth round. Round 5 kita. Hook ni Yugas galing medya sa gloves, no? Manny Pacquiao.
Delikado ang mga buhi. Oops. tayo na magidbat. Doon tayo naman, low blow na naman. Hindi. Low blow na naman. Magidbat sila doon tayo na. Ba't tiga gining ulo, guro ka ginaduso, yaw. Basta isa na sa mga taktika nila. Oo, sininga kung kuhan. Nya, kundi madasarangan, uluha. Uluha. Si Paabla. 49 seconds. Yugas. Ato, nakakonek man sa kay Pacquiao. Pero na kay Nigo man siya ni Manny. Nigo man sa ni Manny. Balos-balos Pero, I don't know, ini nga round daw may mga punches si, Igo. Igo si Manny. Igo si Manny. Kag mas makita ko si Manny, yung isa doon nagatangso ang iyang ulo pag siya may igo. Sa buhok yan naguro, Si Ugas doon di mo matadto, di parahan, kaya itong kalbo siya Mo na. Oo, kalbo. Sa kay Manny kung may igo ka sa buhok yan, kagiho mo. Di makita mo gidla. Ato. Series of punches from Manny Pacquiao pero wala gid sa sulodid nga igo, Are last 7 seconds kita, Manny Pacquiao na igo na naman, balos lang o balos liwat, nakabalos. Another series of punches, si Ugas nagbato ay nakaigo. Tapos Sige, ini guro. Well, there is sa katapusan, lying seconds, wala sang fifth rounds, more landed good si Manny Pacquiao. Naka-score siya. So, hatag ko sumong sa iya is 10. 9. 9 naman kay Very close, no? Very close. Yung mga tao, Sunboy, duway may go lag Like siya kung daya nga pag once gani nga nag-umpisa na si Manny Pacquiao, left and right combination, pag igos ang kontraya, mga tao do halos ang excitement. Hindi na ma-predict. Siyempre, bag-o, gulpiada lang lain ang kontra ni Manny. Pero at least, kita naton masarangan ni Manny gapon na. How about the performance, sa endurance sa Maninoy? Okay pa si Manny. Ara lang. Pero tama gid ka effective ang tawag sini ang punches ni Ugas. Naka-jab siya, mapungga na si Manny mo. Ara purti si Ugas. Tapos na. Na. Di ko gani kasi kung tunog bultong ulo sa likod. Amo ginagali. Alin pa kayo na. Round 6 kita, round 6. Ari na, round 6 na. Ara sa tungasang ring ang duha ka mga boksidor. Nagatayada si Manny, nag-una haboy sang iya sining jab. Pero kwan pa, si Ugas si Ugas actually makita takson boy, way ka plagyo Way, bato siya. Dirita sa tungasang ring Kapuy ana ito di kwan kay may mga low blow siya galing nga taktika na no? Si Ugas kwan man, grabing cover isang nawong niya sumong. Manny Pacquiao, may short nga jab. Nalabot si Ugas pero hindi gid sulid sa guya. Si Ugas nagtira sang iya sining huko ay maka-connect masyado. Manny Pacquiao, 1 and 2 combination. Kabos, pero sulit na itong buhi ni Manny Pacquiao. Si Ugas, duwa ka jab. Effective gid ang iya sining mga short nga jab nga maigo si Manny. Muni nga ang tuo nga guya ni Manny subong do medyo swollen na, medyo nagahabok na. Si Ugas, may niya kay way kapalagyo action boy, gabato, Manny. May ara sang right hook pero nasagang ni Ugas. Manny Pacquiao. Naga-jab. Actually, ang ginahimo ni Ugas, catch and pari, ginamuhi lang na, ginawahig yung kuan ni Manny Pacquiao. Ara, may kuanay sila nga duhaw. Manny Pacquiao, 3 kasunod-sunod nga kombinasyon na labot pero hindi gitsulid si Ugas. Kabus ang kuan. Kabus ang mga tigra ni Manny Pacquiao. Si Ugas doon nga timing ng action boy. Ginakulat ka lang nga daw magsala si Manny sang stepping niya kag magbuhi sang ang tuo ya gid mong ginaprepararyo ang tuo niya nga puwersa. May jab, duha ka jab ni Ugas na dunan niya lang ang guya ni Manny Pacquiao. Ugas, dako gid si Ugas Laba gid ang yang kwan nga kamot Manny Pacquiao, way pagid siyang makita naton nga naga-infighting sila nga nagasulod si Manny Pacquiao. Si Ugas, nagabato Manny Pacquiao, 1 and 2, 3 combination. Pero hindi isulid gid. With 17 seconds na bilin sa 6 rounds, ari na kita sa ito nga, sa hinampang,
Yugas, may mga jab. 1 and 2 combination, labot si Manny. Pero okay lang, dala man ni Manny. Nagbalo si Manny, nag-atake. Medyo tapos ng range, ng time. Kurte, Well, sa ining 6 rounds, very clear, no? Malanded mga punches ni Yugas. Very effective gid, no? Actually, damo sa percentage, damo subong sang punches nga naka-land ang kay Yugas. Halin sang round 1 hasta sang 6 Although round. nga very close sila, pero mas more gid ang good. Mas damo ang kay advantage amo to hambal ko bala ang reach kag height advantage ara epekto gid. Kag amo to siling ko ang balantayan gining tuo ni ni Yugas. So hindi lahog ha. Kita ko ang hampang nila, hindi sa Yugas hindi mo ma-discount ha. Kag ang depensa niya ara. Depensa niya ara. Pero ang dapat sini nga himuon data ni Manny Pacquiao, niya, i-invite siya, inviting. Galing kay kinapunggan mo sa mga jabs ni Yugas tungkol sa kalabas ng kamot. Kalabas Matake siya, punggan sa sang jabs ni Yugas. Yes, kung once nga mag-deliver si Manny Pacquiao, kabos. Kabos. Kita sa pagkataas. Ari na, round 7 na kita mga kaaksyon. Round 7. Ang taon ta, if ma-overcome ni Manny ining mga punches bala ni Yugas nga tungod sa kalabas ang kamot niya, Yugas 76, amuha mo na sila. 20% lang si Manny, 38% si Yugas sa punches landed. Sa ila tong record. Sa power punches, abansi si Manny. Sige. 50 out of 183. Manny Pacquiao, tanaw naton, aragid gyapon niyo ang diskarte actually Yugas amo lang gid eh. Amo lang gid. Oo. So si Manny Pacquiao dapat mangita kini sa pagi paano masulod si Yugas. Kag kung masarangan niya ini mga counter punches ni Yugas, ang importante man di masarangan mong persa galing kay kitanaw ko si Manny ga pangaman man kay daw perte ang persado man si Yugas eh. Another mga hook ni mga uppercut ni Yugas ang ginahaboy kay Manny Pacquiao. Muning delikado sa kay Yugas ni may igo ani sang iya nga uppercut. Manny Pacquiao naga-cover subong Yugas throwing some punches, jabs. Ang wala niya kay ginapreparar ang tuo. Ato nagabuhi sa tuo. Manny Pacquiao may combination, may punches nga ginaboy pero covered lang si Yugas. 1 minute and 30 seconds remaining. Ang mga tao kakuano? Kalinong sa mga tao. Manny Pacquiao, nakakonect si Yugas, 1-2 combination. Are, nakaksan na yung doon ka bakser. Buyanay, si Yugas, why, hindi mo hindi mo ma-underestimate si Yugas, kay Mayo man pahampangon. Bisan represent, nakapa-series of punches si Manny Pacquiao, mga combination, pero wala pa sa solid punch nga nakita. Yugas, again, jab niya, nagka-connect ang mga jabs eh. 3 ka jabs ni Yugas, labot din si Manny. Nakabalos man. Si Manny Pacquiao. Okay, naka-combination man si Manny Pacquiao, naka-tupa man, igo man. Yugas, nagbalos. Manny Pacquiao, oops, duten ang nagwanda, perte ang uppercut. Manny Pacquiao. Wala pagid clear at this point in time both fighters kontrolado nilang ilang mga away. May ara nga away isa nga sa mo nga mga round may naga-control na mo niya duwa sila ka boksidor ya parehas lang may control sa away May control man si Yugas eh. May ara man sa nga style nga iya man eh. Manny Pacquiao. Grabe man ang stamina action boy. Ang preparasyon ni Yugas perte. Naka-connect, naka-end of round 7. Si Yugas sige on lang nego. Well, there is a 7th round. Daw kita ko sa early, more nag-effective siya mga punches ni Yugas. Pero sa parang gino, makita naton nga tama na ang mga jump siya gid, dapat gid ka klaro. Ang mga punches siya igo gyapon si Manny Pacquiao. So very clear nga ang points ara sa gihapon sa kay Yugas. Bisa nakabawi sa mga isa duha sa last seconds, dying seconds. Pero more ang punches na tungalandin ni Yugas ato na. So nagakuan magaling kay itong Yugas. Nagalapok magaling nang niya pro. Pera na. Sa labi
labi na sa left ya. Oh, may ara gali na. Igo Igo magali. Galing kay bintaha gali action boy kung medyo itom ka. Okay daw, hindi makikitaon. Kay Manny, kinakita niya palang harok na mataw. Palang habal man ng guya niya. Round 8. Round 8 na kita. Duha ka mga boksidor. Ang prediction nga ti matumbahanay sa 6 rounds. Tapos na kay 8 rounds na kita. Kapit lang Manny Pacquiao. May arasang duha ka mga combination si UGAS. Nasagang ni Manny Pacquiao dala isol. UGAS subong among nagamatamat kuan pero may bagulang nagaboy si Manny Pacquiao. Duha ka mga kombinasyon na igo si UGAS sa guya. UGAS ang jab yaw tanang Blackson boy kalayo lang kay Manny Pacquiao malabot niya pa ya. UGAS. Ginatinguan niya nga si Manny Pacquiao hindi ka infighting, hindi ka sulod gid. Layo pa si Manny nabuyan na nasang mga short jab niya. May ginbuyan si UGAS. Igo naman si Manny Pacquiao sa guya. Tuoya amo ning delikado kay UGAS no? Makita mo ay ginakapoy man si UGAS Manny Pacquiao patingwa nga makapenetrate pero masagang ni UGAS. Manny Pacquiao nakakonect sang left and right combination. Jab gyapon si UGAS. 1, 2, 3 jab. Nagbuhi sang iya tuo. Nasagang ni Manny Pacquiao pero partially nakalabot sa guya ni Manny gyapon. O si Manny nakaduhaman ka jab sa guya ni UGAS. May gibuyan nga sulid si Kuano. May lang kay na deflect sang iya sining gloves. UGAS. Waya ga palagyo si UGAS gabato Jackson boy. UGAS 1, 2. 3 combination. Manny Pacquiao hindi sulid gid ang igo sang igo si Pacquiao sang tuo ni UGAS. UGAS gina 1 and 2 combination sa sulok-sulok ka naman gin bira si Manny Pacquiao budiga naman ang gin style niya basi amo ning ginapraktisan nila may ara sang hook si Manny kag kuan pero wa gid uppercut wa gid kalabot mga jab ni UGAS amo ning ginagamit yung taktika humalin siyang primero action boy amo ning taktika ginagamit niya left and right nga jab lang mga sulid ang tuon niya nga ginabuyan malapot gid permi ang guya ni Manny Pacquiao na si Manny daway nagkagwa ang style ni Manny nga pagtapungol action boy masaylo bla sa lain nga lugar nga inang kuan dasig si UGAS on magkuan magdepensa naigo naman si Manny sang wala ni UGAS. Gabi man ang depensa with only last seconds or dying seconds. Well, tapos clear no nga kontrolado gyapon ni UGAS. Although ga-attack si UGAS pero keeping his distance gyapon. May distance gyapon nga ginakuan si kon. Migorolat, I don't know if sakto nga ako ng observation. Ang pwersa ni Manny hindi na pareho sa kuano, para do ka lain na pwersa no. Ang iya subong nga atake, grabe ang depensa ni Kwan. UGAS. Depensa gini UGAS. Bisan UGAS. Sa unang mga depensa ka muna, sulod na yang sa gyapon. pwersa ni Manny Pacquiao, pero subong hindi na siya amo na kapwersado no. Right check ba ni face ni Manny Pacquiao subong may damage na. Ara na ginakuha na. Ang pwersa ni Manny, why na ano na siya no? Ikumparar nimo sa una bala nga. Yes, ga-cover ka sa una ya. Maigo ka lang tali Manny nga medyo sulid ya mapatyagan na gid sang patyagan sang kontra. Kag nagalain ang kay nasa balance. first round napatyagan man ni UGAS ang pwersa. Pero galing tungod sang depensa niya. Gabi nga clip siya sang duhaya ka kuan isa ialawas. Hindi ka penetrate si Manny Pacquiao. Kag ang mga deliveries Manny Pacquiao hindi ka labot. Tungod sa kataas ni UGAS. Round 9 kita. Round 9. Ano unta ha kay amo nang ako na. Manny Pacquiao trying to pasulod ang mga punches no kay si UGAS way isol. Pero ang distance, sige na distance, saya gyapon ang lawas sa kay Manny Pacquiao. Dako action boy, abansi si UGAS sa percentage. Dako ka bansi ha. Papapaptay lang. Dali lang kay gintulod ja padalong si Manny Pacquiao. Kanya. Gintumok ya. Yaway lang.
Tumoking. Ah. Dirty tactics na tawag subong ni Kwan. Ang nakita ko di siya, Migurulan nga, why siya nagapalagyo si Ugas, pero may nga distance kay Manny, pagka-distance lang siya ya. Ang distance siya, gina-maintain yung distance niya, nga maghaboy lang siya sa mga punches siya, kasi Manny Pacquiao hindi kasunod. Ang muna taktikal ang ginagamit ni Ugas eh. Number 54 siyang daan. Manny Pacquiao, budlayan magsunod eh, no? Budlayan gid siya. Budlayan sa magsunod kay Ugas. Kabos ang iyang mga punches. Kaya hindi mo malawlogan si Ugas kung magsulod-sulod ka kay may mga basko ng mga persado man ang iya mo. O pag attack ni Manny, counter punch man siya mo. Tanaw na to ni. Kung nakatuguro makalan tong mga jabs ni Manny Pacquiao. Ugas medyo kagtsak ko ni hambal. May pursa pa yung yapon, no? Magbuhay siya. Si Manny Pacquiao sa unang kuan lang nang gali nagatik blang gloves kumigo. Sumong daw hindi mo na makita eh no. Muna. Gali nagatik na sa unang gloves mo, mag-cover ka, birahon ka ni Manny Pacquiao gali nagatik gloves mo. Ti sa igo sang gloves mo bisan ka depensa ka, malingin ulo mo gyapon tungod sa puwersa. Pero hindi ta na makita subong ha. Ang puwersa ni Manny Pacquiao na naghina-hina na gid man eh. Tiga edad, siguro ang edad na factor na siya. Ato gabalos galing si Ugas eh. Bisan makakonek si Manny Pacquiao, gabalos si Ugas tapos ang depensa pertigid, mag-clinch sa iyang nga gloves. Ito budlay magsulod si Manny Pacquiao. Si Ugas pagani subong daw medyo ga-attack ko eh. 28 seconds remaining. Lain to sa kay Rios, ti Action Boy, nga daw boxing 101, to ginatudloan to ni Manny, ang inimo ipansimbag to sa Rios, ya. Margarito, ini ako daw budlayan siya. Budlayan di siya kay Ugas, no? To, kakonect naman kay Ugas ng iya nga. Ato, nipit siyang liog ni Manny Pacquiao. Hindi na pre, niya kayo Long time na. Time kita. Amo sa gihapon, no? Kontrolado kini Ugas ang ining ika-9th round. Magamuning tendency. Mag-aamon niya sa matapos. Maperdi ni Manny Pacquiao. Maperdi na siya. Maperdi na siya. Kung wala Sa sa puntos. knockdown, wala sa knockout. Kung may kung namula ni sa style hasta matapos, maperdi sa kayuga sa puntos. Kag sa subong sa akon nga scoring, sabi din ka-9th rounds, ahead gid sa puntos si Ugas. I-compare sa kay man. Fair scoring. Muna nga siling natin, hindi natin may mabaliwala si Ugas eh. Nga replacement na siya, pero siling naman ni Migurulan, lang preparado ni. Preparado eh. Kaya madepensa sa kanis ng iyang kwan. Muna asawa yun. Asawa yan na. Guro eh. Hindi Sino na? Si kwan na yun. Lain lang kay Duwak Bilog. Duwak Bilog lang yung asawa. Duwak kay Katupan. Round 10 kita! Manny Pacquiao, sila ni Manny kwanta na yung ang gloves tayo, mo yung subakong mura yun. Kaya inang mo na ngayon, sorry si Kwan. 27% lang ang power punches, 59% si Ugas ang Boy. Ina dito nga scoring, sang mga Kwan man, iyaman sang nag-cover, bala subong. Ara na, Manny Pacquiao, may ginbuyan nga right hook, pero tino hindi gid solid yapon. Si Ugas pa, Action Boy, ang nagatira subong nga nagaparapit ng gasulong kay Manny Pacquiao. Manny Pacquiao, 1-2 combination, nakakonect. Wow, nakaigos ang sulid. Dali lang. Nagsanggab ang si Ugas, dali lang. Daw medyo bulubaskog ito nga punch ito kay Igo kay Ugas. Kay Ugas. No? Kabay pa tani mamintay ni Manny ni kag or bisan isa lang kasulid nga magwabol mambla si Kwan. Galikid duway gid. Kalaba gid sang kamot niyo. Naigo ya pa si Manny sang iyang right straight. Si Ugas tantyado niya Action Boy kung ano kalayo ang distansya nga i-maintain niya para maalapot niya gyapon sa tabungol si Manny. Mayara sang 1-2 combination si Manny, nakaigo si Ugas pero ito hindi gid sulid. Manny Pacquiao. Wayag atras si Ugas sige niya palapit niya. Manny Pacquiao. 1-2 nga jab ni Ugas labot niya si Manny permi. Manny Pacquiao nagbuhi kabos. Ugas
May mga short nga job nga lapot. Nakaigo naman si Manny. Medyo labay ito yan, pero kusog. Ara na. Maperde ni si Manny, may basulo naman siya mo. May basulo ni. Magamo ni. May basulo naman ni. Kung mga mo ni. Hindi kuha ng ginaksyon ba yan? I think siguro. Igo naman si Manny, sang 1 and 2 combination. Perti si UGAS. No? Do hindi ka penetrate si pambansang kamao. Kibota ka ako na. Do ginangkat pa si Manny Pacquiao niya palapit. Grabe gid ang tapungol ni UGAS Action Boy. Sa totoo lang ang power niya way ga punaw. Way ga minyar. Way ga minyar ya sige gyapon. While Manny Pacquiao same gyapon ang strategy niya, left and right combination, pasundan niya. Nga hindi kalabot. Si UGAS siya nagabalos, labot gid niya permingguyan niya. Waraw, mga job ni UGAS. Laba gid siya kamot eh. Si way pa yung kapalagyo, niya sulong. Igo naman si Manny Pacquiao. Nakabalos man si Manny, pero nubo atong tapungol eh. Ginalukan siya ni UGAS. Tapos na. Tapos na ang 9 round. Ang 10. 10, oo. UGAS round. Sa gihapon na. Araw. Kita mo, why na ko, hindi kikalabot si Manny. Igo sa permisa. Jump pala. Laba nga karawkaw. Tuo man, no? Pwerte, no? So, mayo gida. Mayo gid nga. Pila igo ko, Hindi, ang isa sa nakita ko dito, Migurolan, ang pwersagin mo. Why na, first round, steady lang yapon. Steady lang daw, why hindi nagid amo ang pwersa ni Manny Pacquiao, no? Amog iya giman ni Kurosawa ya. Nagtatlo na gid sila. Hindi sa gina, kita ko na gina sa dressing room. Sa dressing room ni UGAS. Sa aton deho? Ano na, 11th round kita. Kailan bawi Bawi Manny Pacquiao. Oo, bawi. Sige. Nang tong baho niya kini UGAS. Okay, subong siya ni sa aton unofficial nga scoring daw perdi pa siya. Perdi siya. Kay ka mga athag sang nagatinupa siya nga inumol eh. Amo ni siguro ang isa sa mga away ni Manny Pacquiao nga kumaperdi siya daw ay kay question. Sa mga magsige ito naman UGAS nagaboy gyapon sa mga straight. Another jab from UGAS. Manny Pacquiao nagaboy man pero kalayo eh. Kabus gid eh. Lain sa kay UGAS pagaboy ni UGAS daw lambot pero Manny Pacquiao. Jab from Manny Pacquiao. Wala hindi agin mata-timingan si UGAS sa kwan eh. Sa mga para makahaboy siya sa mga solid punches niya eh. UGAS, another low blow man to tani. Sigla nga. UGAS, akos dayon. Actually, mayo ang taktika ni kwan. UGAS. Mayo ang taktika yan. No? Pero mayo ni Action Boy, kita pungulay gid bla. Away gid ya. Kag nakita ko si UGAS, hindi siya threatened eh. Kay Manny Pacquiao, sang pwersa ni Manny Pacquiao. Lain sa una nga mga boksidor kontra ni Manny, nagkaka-threaten kung mabatyagan ng pwersa. Muna nga hindi makadiskarte mayo, pero si UGAS siya, hindi siya, daw konsukan pa daw, kaya ya ang pwersa ni Manny Pacquiao. That's why, wala sa pagkakuha niya, counter punch sa dayon, makakonek si Pacquiao, balos man sa dayon. Kaglaban nga haboy ni Manny Pacquiao kakabos no? Jabs from Manny Pacquiao, pero depensa ni UGAS perte. Another body punch from UGAS. Kakakonek na naman ang 1-2 combination ni UGAS. So, 1 minute and 4 seconds remaining. Lapit na lang ni mga ka-aksyon, lapit na lang ini. Nakakonek na naman siya. Permi sa labot ni UGAS. Nakabalos. Sige. Siguro nag-set in naging man ang ang edad. Lambot gid siya pero may Action Boy. Ano na gid may makita mo na gid ang epekto sa minano tapagid amo migurolan nga although kasi kita nga si Manny Pacquiao ang nagaedad na 42 may pwersa gyapon pero it's not like before. Hindi na pareho sa una nga pwersa. So una yun mo dati pila.
Halin sang una yan nga away kay Morales sa kay Battery para sunod nagka-cover na kuno siya. Makita ko gid sa una yung linagatik sa sumba gid kang dasig yamo. Subong ato ka straight naman si Ugas, another body punch to Manny Pacquiao. Pero si Ugas actually ang nag-control sa away. Nakablo-blow na naman siya at that time na. Last and final round na kita daan mga kaksyon, ha? Kapit, pero kung ang morning strategy, action boy, ang morning style sa boxing, maperdi si Manny. Maperdi si Manny sa puntos. Diri sa aton official ta diri ang scoring diri sa Action Radio. Ahead gid ya si Kwan. Si Ugas. Sa Ugas sa sa points. Very effective gid kag iya depensa. Ara gid. Kag ang mga sumbag mga pansis ni Manny Pacquiao. Wala ining nang crowd ni Amigo Roland, kita ko man si Manny Pacquiao nakaland man sa damo nga mga punches nga nag-igo kay Ugas. Pero amo na nga siling ta sa the rest ng mga rounds, very effective gid ang mga punches nga kuan mga haboy ni Ugas. Siguro unofficial result na ton judging abansi pa si Ugas on points. Yes. Subong sa 11 ka rounds nga kuan mas sa ako nga scoring si Kwan si Ugas Abansi. Sige. Hanggang kita last and final round. Kapit lang mga Pinoy. Ara na ang duha ka mga boksidor. Manny Pacquiao kag Ugas. O ginalansagin Kwan ni Ugas ang iyang impasaka niyang iyang boxing shorts. Ginlabay naman si Manny Pacquiao labot magyapon. Purtigi kalaba sa gamot niya. Manny Pacquiao nagaboy sang duha ka mga jab. Pero hindi gid malabot masyado. Si Ugas kay gina-counter ni Ugas mag-penetrate siya Pag penetrate ni Manny Pacquiao, may mga combination. Ang counter kag ang jab ni Ugas amo gid ang nagakunik. Igo naman si Manny Pacquiao sa tuo. Nagdariri si Manny Pacquiao. Kadlaw siya niya okay lang pre, kaya. Pero atoya igo gito siya. Ara naman liwat. Kung hindi ni labay sa gloves ni Roland, delikado ni matumban ni si Manny kung magamuni. May posibilidad. Oo. Puwersa. Oo. Nga pamatay ni Kwan ni pang tuo niya, ang buya niya na tuo karon. Si Manny Pacquiao mismo, wagid hangin lang tanan ng iyang sumbang. Hindi labot na naman siya. Na mga kabos ang iya mga Kwan action boy. Nabuyan niya nga counter niya, hindi kalabot sa guyan ni Ugas. With 1 minute and 26 seconds na lang nabilin, kapit lang, Manny Pacquiao, kung hindi ni siya makasulid karon kag daw matumba niya ni si Ugas na mabutang ni siya lang alang ang pag-challenge si Manny Pacquiao. May dugo na nga nagtulo sa kay Manny sa iya guyan ni siguro. Sa agtang niya. Ginawahig na ni Ugas ang iyang gloves. Ugas, may mga jab. May mga kalabagin siyang gamot niya. Mag-jab siya, malabot yung si Manny Pacquiao. Igo naman si Manny Pacquiao. Sang wala ni Ugas. Manny Pacquiao, with only 49 seconds remaining sa 12 and final rounds, Manny Pacquiao, kabay pa nga makahiigo siya sang sulid, kag-clear nga mga kwan, pero kung sa scoring ni Action Boy, it's too late. May kahinay. Hinay na to. Ginakuha na lang, ginatampa-tampa na lang sa ni Ugas ang grabe gid natin dog ang tanan. May standing ovation for both boxers. Why tumbahan na Action Boy ang prediction nga may knockout. Why matabo. With only few seconds remaining. Why na ni. Okay. Mas dako ang sa atong unofficial scoring. Daog si Ugas. Winner. Points. Winner on points. Aton tanawon tani ang final result, no? So kita nyo, hindi lahog si Ugas. Hindi lahog si Ugas. Ato siya. Ati ari ara guro mo nang muna. Wala to lang ni ang final announcement, official announcement sang resulta sini. Pero ako kuan ko nag-work out gid ang strategy ni sang kampo ni
UGAS, no? Nag-work out yung strategy nga aboy-haboy lang, keep your distance. Kag kung may tsansa, haboy sang imo nga mga solid punches, no? Doon nag-work out sa imo bigo. Kung ato kita dito, kag ato kita sa isa ka corner sa ning ring. Sa tatlo ka judges, may posibilidad gid nga majority. Unanimous decision. Okay. Pero I don't know sa imo mi Gorolan. Exact observation ko nga isa sang factor man di nga sa kuno perde mas man di Pacquiao. Why nagsa persa mayo? Yes, no? Pero amo ni siling ko bala kay ina, ngani si UGAS ang height and reach advantage. Dako gid, no? Dako gid. Nag-epekto gid. Kay kita mo ang mga pansis ni Manny Pacquiao, o kita mo ilabot gid siya permi. Pero once nga mag-counter si Manny Pacquiao, hindi kabus yung iyaya. Tama ka taas mo. Butang ta 5'6", kontra 5'9", dako na nang Dako na. So laton tan lang ang official result, announcement sa result. Kaya nibi ang coverage ni sang anong ga-cover ni Silaw do pigaw ang kwan Nag-celebrate na, wala pa sang kwan ha. Kaya makita man kung maka-intindi kasang boxing, da makita mo man no? Amo ni action ate siya ginagsama. Siya na, no? Siya na, Siya galing. Fayan, siguro kung base kung Yan siguro. Total landed, 130 lang Manny Pacquiao, ila 151. 151. Okay. Okay, official announcement. Dita mga kaaksyon, no? Kaga again, this might be or the last fight. Ko balang pinaka-last win or lose ni Manny Pacquiao. This is the last fight sa iya. Kag dapat gid nga daog perdi untat na siya. Okay. Why, di makita ta na nagaedad na siya. Ang iyang dasig, ang iyang puwersa nagalain na. Yes, no. Compared before. Kasi ko na bala halin sa una nga away naga-cover ko sini. Mapatsaga mo linagatik isang gloves mo. Bisan ka cover kaya ang linagatik kang sulod gasulod yang kon mo. Bisan mo nga dipinsa. Kag mismo sa side nila ni Manny Pacquiao nga bisan tuod sa aktual kay pierde siya, baton niya na. Kita yaman nga ang ila pa ang kwan. Ang ilang away mismo nga duha. Mismo sa isip kag balatsagon ni Manny Pacquiao, baton yan Hindi na siya makapangita isang dahilan. Amo na sa ko maperdi di siya. Why ni isang rason nga makita? Why isang rason perdi gid kung maperdi ha. Why patagamba maperdi ha. We are still waiting for the final and official result. Official result aton ulaton niya. Okay. Aton lang akon maperdi siya. It's unanimous decision. Unanimous decision. Namo man diri sa ato no. On point by points, it's a unanimous decision. Okay. So, perde si Manny Pacquiao. Sorry. Sorry, good, no? Sa mga Pinoy. But proud kita gyapon, ang Pilipinas, proud gyapon. We have Manny Pacquiao nga ginatanaw sa bilog nga kalibutan, representing the Philippines. Bisan na pierde rin si Manny Pacquiao, pero hindi na madula sa istorya sang patag sang boxing. Ang record nga himo niya. Partner boy, sang iya mga performances. Nga bisan pa sa katapusan niya nga fight, the age of 42 going to 43, si UGAS siya nga makita naton nga prime siya pero na-prove nga waya mapatumba si Manny Pacquiao no kag sa gihapon hindi na madula sa istorya sa istorya ng boxing. So para sa akon sa tawag sini sa chapter nga ini sa kabuhi ni Manny Pacquiao, this is the last. Okay. So another chapter na naman. Hindi na bisan ng mga iba na ang mga Pinoy hindi na gusto si Manny nga mag-away pa. Yes. Kita ta ng resulta mo. Oo. Hindi na tayo sakto na. Si UGAS ni subong pinirdi niya si Manny Pacquiao. Amo man ni siya ang matabo bala migurulan sa una kay Manny Pacquiao. Nga sang nagasapasaka si Manny Pacquiao ang nagahinunod ang muntong na pamirdi. Yes, amo na siling lang sang gapasaka si Manny Pacquiao misino nga masikat man nga mga kwat presya tong si Golden Boy. O sino bala makapapit Barrera. Si tanon grabe nga Morales. Ti kay gahinunod na. Ti subong yes Manny Pacquiao hindi ta nga siling ko why na siya gahinunod na. Amo na siling ko bala kung sa adlaw pa
alas 12, alauna si UGAS. Si Manny Pacquiao, alas 4:30 na. Hindi mo pwede pa ipabalik-baliwat, no? Amo na nga, that's nature, no? Kagamo na nga siling ko, there is a life story ni Manny Pacquiao, at least na-prove niya. Nga naka-fight pa siya. Maway siya matumba, perdi siya, no? As amo na siling ang boxing bla may perdi, may daog, pero admiteron tagid batunon tana. Although nga mga Pilipinos, majority sa mga Pilipinos kapangamuyo gid siya pon takadalagan ni Manny Pacquiao, pero may ara gid yang nakasiling subong timan. Okay. So with that mga ka-aksyon, salamat sa iyo pagupod sa aton sa kaibigo Roland Magahin. Thank you very much, no? So bisan kita napirdi si Manny Pacquiao, let's be proud nga ang aton nga boksidor dira nag-away para sa aton ng pungsod. Okay? Yes. So, Action Art? Yes, thank you for joining sa aton sining coverage sa Pacquiao UGAS Fight Action Boy. So, ang inyong wala Action Boy Duran. Action Art Tay Hupon. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Radio Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon